Zunh dingc hnyouv sienx Yesu, maaih lungh nduov gan jienv Ziouv mingh, weic zuqc maaih Yesu gan gauh jienv yie. Ziouv daaih nyei hnoi taux faatv, gan goiv hnyouv maiv dungx ngaih lauh. Ziangh hoc taux, maiv zuov mbuo haiz yietc dauh. Cuotv liuz Yesu maaih maaih haaix dauh haih duqv bieqc mingh taux Zaangc Diex mbuox. Cuotv liuz Yesu maaih maaih ganh norm mbuo haih bun mbuo duqv njoux. Kungx maaih Ziouv Yesu nduqc dauh ganh hnangv bun mbuo duqv siang-ziangx maengc. Ziouv hnamv mbuo, ninh cingx bun nyei ndoh Dorn daaih njoux mbuo zuiz-mienh. Zunh dingc hnyouv sienx Yesu, maaih lungh hluotv gan jienv Ziouv mingh, weic zuqc maaih Yesu gan gauh jienv yie. Ziouv daaih nyei hnoi taux faatv, gan goiv hnyouv maiv dungx ngaih lauh. Ziangh hoc taux, maiv zuov mbuo haiz yietc dauh. Cuotv liuz Yesu maaih maaih haaix dauh haih duqv bieqc mingh taux Zaangc Diex mbuox. Cuotv liuz Yesu maaih maaih ganh norm mbuo haih bun mbuo duqv njoux. Kungx maaih Ziouv Yesu nduqc dauh ganh hnangv bun mbuo duqv siang-ziangx maengc. Ziouv hnamv mbuo, ninh cingx bun nyei ndoh Dorn daaih njoux mbuo zuiz-mienh. Cuotv liuz Yesu maaih maaih haaix dauh haih duqv bieqc mingh taux Zaangc Diex mbuox. Cuotv liuz Yesu maaih maaih ganh norm mbuo haih bun mbuo duqv njoux. Kungx maaih Ziouv Yesu nduqc dauh ganh hnangv bun mbuo duqv siang-ziangx maengc. Ziouv hnamv mbuo, ninh cingx bun nyei ndoh Dorn daaih njoux mbuo zuiz-mienh. Ziouv hnamv mbuo, ninh cingx bun nyei ndoh Dorn daaih njoux mbuo zuiz-mienh. Tov zorqv yie mienh muoz yietc zungv oc, haiz longx hnyouv haic aengx duqv nzuonx daaih buangh doic ih muonz naaiv oc. Benx zuqc naaiv leiz-baaix hmz muonz oc. Ih hnoi naaiv doix zuqc wuov janx nyei nor 25 nor, 11 hlaax, 2022 oc. Se longx hnyouv aengx duqv nzuonx daaih buangh doic oc. Liuz nor yie mbuo buangh yie mbuo biaa laanh ndaangc weic zuqc wuov Lai Jiem Fin-Saeng nor ih zanc norm ziangh hoc nor ninh ziouc niouv jienv cie nyei oc. Ninh daaih gaengh taux ninh gorngv heuc yie mbuo, mbuo cuotv ndaangc aqv, fin-saeng aac, mbuo cuotv ndaangc aqv. Liuz nor dangh ninh daaih taux oc, dangh ninh manc-manc daaih taux. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv oc. Fin-saeng haaix dauh nyei internet ndutv naaic bei oc, mv zeiz ndau wuov, yie tov cuotv, zorqv cuotv dauh oc. Maaih dauh nyei, maaih dauh nyei bieqc daaih, haaix dauh nyei mv bei, yie zorqv cuotv mingh. Fin-saeng nyei bei, bieqc daaih zuqc siec dauh, tov zuiz mienh muoz. Hnangv nor se tov zorqv yie fin-saeng mbuo oc. Yie fuqv fin-saeng aac, bun meih gorngv waac zipv deix mienh muoz. Laengz zingh Tin-Hungh bun meih qangx duqv daaih nqaang daaih, mv duqv buangh mienh muoz i nzunc, se haiz zengv lauh nyei, zengv lauh nyei. Laengz zingh Tin-Hungh aengx duqv daaih nqaang daaih buangh mienh muoz yiem naaiv. Jangx haic mienh muoz oc. Nduov, mbuo yaac aengx hnamv daaih mbuo jiex daaih mbuo hoqc la'yangh Ging-Sou. Ih hnoi mbuo yaac oix borqv jienv la'yangh Ging-Sou. Hnangv nor caa mingh i norm leiz-baaix nor nziex mienh muoz la'kuqv deix aqv. Ih ganh yaac la'kuqv camv. Mbuo zuqc aengx faan deix dien, aengx borqv jienv mingh oc. Dongh fin-saeng yiem nyei ziangh hoc nor yie mbuo jangx taux fin-saeng camv nyei lorqc, weic zuqc fin-saeng mv maaih, mv maaih fin-saeng nor yie mbuo haaix zanc gorngv mv maaih bienv, mv maaih haaix dauh dorh yie mbuo nor, mv baac yie mbuo ganh daaih dorh mv baac daaih longx nyei. Mienh mv baac gorngv, o, longx nyei oc, se buatc wuov guei liemh fin-saeng ninh mbenc duqv kouv nyei lorqc. Caux wuov caux fin-saeng yaac caux wuov, caux fin-saeng yaac mbenc nyei. Weic zuqc mv maaih yie mbuo domh fin-saeng, mv baac yie mbuo fin-saeng dorn mv baac haih mingh duqv deix nyei nyungc lorqc. O, mv zeiz domh fin-saeng aeqv. Gorngv heuc dungx gorngv heuc domh fin-saeng, mv maaih domh fin-saeng yiem Ging-Sou maaih Yesu ganh aqv. O, mv baac a'hneiv haic mbuo yietc zungv tengx jienv nduov wuov, borqv jienv mingh bun naaiv mbuo nyei nduov wuov dienx taaih nyei jauv maiv dangx. Liuz yaac maaih Tin-Hungh nyei waac caux jienv mbuo yietc zungv zuangx fin-saeng douh bun mienh muoz, aengx hlo dauh dongh wuov longc jienv haic nyei tengx duqv mienh muoz lingh wuonh, yiem mangc nyei, ceng Tin-Hungh. Bun norm ziangh hoc nduov wuov, za'gengh nduov wuov bun buatc cuotv zuiz guei liemh fin-saeng nyei, buatc mv buatc cuotv naaiv mi'aqv. Buatc nyei oc, buatc nyei. Ninh ganh mv ziangh cuotv hnangv, za'gengh. Hnangv naaiv yie tov bun Zanc Fin fin-saeng gorngv waac zipv mienh muoz ndaangc oc. Zanc Fin fin-saeng. Yie zorqv dangh guei liemh fin-saeng bieqc daaih. A'hneiv zorqv yie taux mbuo yietc zungv mbuo mienh muoz doic yiem ziex norm guoqv mbuo aengx duqv daaux nqaang nzuonx daaih yiem mbuo Iu-Mienh dienx taaih. Mbuo juangc jienv nor hoqc Ging-Sou yiem naaiv. A'hneiv aengx muonz aengx duqv wuov Yauh Fuqv fin-saeng die aengx duqv daaux nqaang nzuonx daaih caux jienv mbuo hoqc yiem Laauc Yaangh Ging-Sou. Gengh laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv oc. O, naaiv se laengz zingh fin-saeng oc, laengz zingh fin-saeng. Liuz naaiv tov bun wuov Zanc Zoih fin-saeng gorngv waac ndaangc oc. Zanc Zoih fin-saeng zipv dangh daaih guei liemh fin-saeng mbuo mangc gaax haaix ganh lorngx jienv buatc ninh cuotv. Hiuv zuqc diex. Wuov, laengz zingh oc, laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh mienh muoz siev jienv bieqc naaiv daaih domh nzoih gauh hoqc Ging-Sou. Tov meih ziex nyuiz deix mv baac diev jienv oc, diev ziangx mingh. Laengz zingh oc, hneiv zingh mienh muoz. Ih hnoi fin-saeng njaaux nyei jauv yie mangc liuz gengh oix hoqc haic, oix hiuv haic. Laengz zingh oc, ziex mienh muoz bieqc. Laengz zingh Zanc Zoih fin-saeng oc. Liuz nor, zanc nor bun guei liemh fin-saeng oc, fin-saeng gorngv waac zipv deix mienh muoz. O, a'hneiv haic aengx duqv buangh oc yiem naaiv. Za'gengh laengz zingh Tin-Hungh nyei lorqc. Nduov wuov, gorngv taux Yauh Fuqv fin-saeng ninh mv yiem nor, yie mbuo gengh gauh aqc. Mv baac nduov wuov mv zeiz daaih ninh ganh hnangv lorqc. Nduov wuov, jiex daaih wuov yaac haiz Zanc Zoih fin-saeng yaac gorngv taux weic baengc jauv, laaix baengc nyei jauv nziex dih hnyangx ninh mv caux mbuo bieqc nor yaac haiz nduov wuov aqc nyei. Mv baac mbuo tov jienv Tin-Hungh hnamv jienv, nduov wuov taux wuov ninh yaac haiz yiem duqv jiex nyei, aengx caux jienv mbuo borqv jienv mingh. Hnangv naaiv tengx mbuo jangx taux gorngv nduov wuov mbuo juangc zoux gong, juangc fu-sux nyei mienh nor, mbuo yietv juangc jiez gorn daaih se gorngv doix zuqc maaih dauh mv yiem fai maaih dauh mv duqv kungx fai nor, mbuo haiz lengc jeiv nyei, haiz nduov wuov mv mbienc orqc. Liuz mbuo duqv juangc jienv yiem nzoih nyei nor haih longc nyei. Naaiv yietc tengx mbuo njaaux taux dauh dauh lorqc, mbuo Giduc mienh, mbuo jiu-baang mv baac fih hnangv nyei, mbuo jiu-baang doic juangc zoux gong nyei mienh, gorngv maaih deix yiem mingh haaix ndau mingh mv duqv kungx fai nor, nduov wuov mbuo haiz naaiv gaax jangx jangx wuov mbuo nyei dorngx nquaqv daaih mingh orqc. Liuz hnangv naaiv bun mbuo jangx taux doix Ging-Sou gorngv mbuo dauh dauh benx buonc Giduc nyei sin wuov hnangv naaiv. Laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Zeiz nyei, jiex taux nor leiz-baaix nor, yie mbuo zoux baac yie mbuo ngomh nzuonx mingh nqa'haav maengx, yie mbuo gorngv deix waac, zanc-zanc fin-saeng gorngv nziex dingh hnyangx ninh haih daaih fai naaic, yie mbuo haiz yietv gorngv haiz yie mbuo haiz ndortv hnyouv deix fai gamh nziex deix nor maah aqv. Hnangv naaic tov Tin-Hungh dorh jienv lorqc, tov mienh muoz yietc zungv yiem naaiv dienx taaih nyei mienh orqc, yiem naaiv dienx taaih mienh, dorh muonz dienx taaih mienh, tengx jienv daux gaux weic zanc-zanc fin-saeng orqc, haaix zanc jangx zuqc tengx jienv daux gaux weic bun ninh nyei sin henv maaih qaqv camv jienv faaux. Fin-saeng bun meih lunx jienv daaih, lunx jienv daaih, henv jienv daaih. Gengh haih maaih qaqv fu-sux Ziouv. Liuz nor, ih zanc se mbuo dangh mbuo daux gaux orqc, mbuo daux gaux weic deix nduov wuov mienh muoz dongh mbuo hiuv duqv deix buatc mbuo camv dauh nyei, ninh mbuo gorngv heuc daaih heuc mbuo tengx jienv daux gaux nor. Cingx jangx nduov wuov, fin-saeng aac, maaih haaix dauh nor cingx jangx dongh mbuo heuc mbuo tengx daux gaux weic nduov wuov, tov fin-saeng mbuox deix liuz nor, dangh mbuo tov guei liuz fin-saeng tengx daux gaux weic oc. Yie yaac oix tov mbuo mienh muoz doic mbuo muangx jienv dienx taaih nyei mienh muoz yiem naaiv, mbuo juangc jienv daux gaux weic yiem naaiv nyei jiu-baang mienh. Maaih i dauh, maaih dauh dongh wuov ninh nyei m'jangc dorn se heuc Cun Fin. Ninh nyei sieqv dorn naaic heuc Muic, Muic Fuqv. Naaic wuov ninh, ninh sin zaangc maaih baengc camv nyei lorqc, mv baac hiuv duqv se ninh benx butv wuov nziaamv nyei baengc. Ih zanc yiem wuov Ban Meh Tuotc naaiv zorc mv duqv, ih zanc juix mingh Hồ Chí Minh deix se haiz gorngv ih hnoi se haiz ngaeng duqv deix m'zing, heng diqv dien, baac ninh baengc corc hniv haic, mbuo juangc jienv daux gaux weic ninh. Tov Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo hmuangv doic, ninh mbuo yaac yietc buonc mienh hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Ninh yaac daux gaux weic dongh wuov dauh Feix Daqv, Feix Daqv ninh nyei m'jangc dorn se Guei Ziou. Liuz ninh yaac yietc dauh dongh wuov yiem jiu-baang yaac hnamv Tin-Hungh nyei mienh, ninh yaac dorh fu'jueiv, njaaux fu'jueiv nyei wuov nyei mienh. Mbuo ninh benx butv piom nyei baengc se haiz gorngv yiem ndie-sai paaix gaatv, gaatv liuz se corc ih hnoi haiz aengx gauh longx diqv dien, heng diqv dien. Mbuo juangc jienv daux gaux weic bun ninh mbuo baengc longx siev, bun ninh mbuo duqv cuotv ndie-sai duqv nzuonx biauv. Liuz nor fin-saeng maaih dauh, maaih dauh daaih yaac gorngv dauh nor, hei zipv laaih oc, laaih zipv meih nzuonx daaih longx nyei fai orqc? Longx nyei oc. Zipv meih, yie mbuo taux ziangh hoc daux gaux loh. Bun meih gorngv waac zipv deix mienh muoz liuz dangh taux daux gaux ziangh hoc maah. Ok. Hnangv nor, hnangv nor a'hneiv oc, laengz zingh oc, laengz zingh Tin-Hungh aengx dorh jienv yie duqv taux biauv daaih baengh orn nyei oc. Naaiv yaac fih hnangv nyei oc, a'hneiv zipv mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoz duqv bieqc daaih aengx buangh doic yie naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Oc, hnangv nor, ok, jangx aengx wuov Loz Ziou oc, Loz Ziou dongh yiem Huiv Li wuov, ninh duqv tov daaih gorngv tov daux gaux weic deix ninh maa oc. Ninh maa heuc Feix Fin fai Hnyouv Fin, yie fu fin-saeng yie jangx nangc duqv. Ninh ndorm ninh benx stroke liuz, ndorpc king mingh liuz aeqv, ih zanc bueix jienv yiem ndie-sai biauv, yiem ndau Mungv Naan nyei, Mungv Naan fai yaac dorngx mbeng mv hiuv. Liuz ih zanc mv hiuv mienh nor oc. Hnangv nor dangh tov daux gaux weic naaiv oc, Loz Ziou nyei maa oc. Laengz zingh meih duqv mbuox taux. Liuz nor dangh mbuo bun gu'lienh fin-saeng tengx daux gaux oc. Liuz nor gu'lienh fin-saeng maaih dauh nor wuov heuc nor wuov Naaiv Yienc oc, Naaiv Yienc. Laaih Naaiv Yienc naaic yiem Mungv Naan wuov norm laangz heuc hnyouv nor, nor wuov Namh Gorqv, Namh Gorqv, zeiz Namh Gorqv, yiem wuov Namh Gorqv aqv. A'hnoi ninh heuc daaih nor ninh gorngv, fin-saeng, weic zuqc naang bieqc nyei biauv liuz nor, aengx maaih norm norqc bieqc nyei biauv lungh muonz zanc nor. Naaiv bieqc liuz ninh biauv laaix, ndie haaix hnyouv mv benx yiem, hnyouv mv kuh yiem la'haaix. naaic gaax zuqc hnangv nor zoux fai? Ninh gorngv mbuox ninh mv zuqc zoux haaix nyungc lorqc. Naaic daaih tong nyei jauv nor. Mv baac ninh hnyouv nor ninh gorngv heuc fin-saeng mbuo tov tengx jienv daux gaux oc nor. Se tov fin-saeng daux gaux weic deix oc. Dauh daix yienc, naaiv yienc caux ninh jangc dorn ninh mbuo ganh i hmuangv hnangv yiem norm biauv nor, maaih norqc maaih naang bieqc biauv nor ninh mbuo haih gamh nziex dien. Tov Tin-Hungh goux longx ninh mbuo lorqc, bun ninh mbuo sienx fim henv, bun ninh mbuo aengx daux nqaang nzuonx lorz loz-jauv. Yaac maaih mienh gorngv heuc ninh nzuonx zuqc zoux loz-jauv loh hnangv nor naaiv, zuqc nzuonx loz-jauv ninh gorngv ninh mv oix nzuonx, ninh gorngv mbuox ninh mv longc nzuonx. Bun binc bungx hnyouv Tin-Hungh. Tov fin-saeng tengx daux gaux deix oc. Heuc Naaiv Yienc, Naaiv Yienc yiem wuov Hueix Gorqv laangz oc. Deix nor maaih haaix dauh maaih haaix norm hoc-dauh fai? Yie maaih dauh wuov heuc yie mbuo jiu-baang doic nduov benx nduov 20 maanv nyei muoc lorqc, ninh gox mv baac ninh yaac baengc kouv nyei, heuc Lai Seng nor hnangv nor. Yaac daux gaux weic dauh ninh nduov benx maaih camv nyungc baengc nyei. Haaix nor bun norm ziangh hoc fin-saeng tengx daux gaux oc. Naaic mbuo juangc jienv daux gaux orqc. O yie mbuo nyei longc zaangc Diex, yie mbuo za'gengh laengz zingh haic meih, ceng meih, dorh ziec meih, Ziouv. Meih za'gengh longx haic bun yie mbuo. Yie mbuo yietc zungv yaac gapv zunv daaih yiem naaiv juangc jienv daux gaux weic deix baengc mienh. Ziouv aac, yie mbuo yiem naaiv seix zaangc zanc-zanc maaih baengc nyei jauv, maaih ziex nyungc sic daaih nyauv yie mbuo, hoic yie mbuo. Mv gunv maaih camv nyei yie mbuo mv hiuv, yie mbuo gorngv mv taux, mv baac Ziouv aac, meih hiuv duqv ninh mbuo nyei. Tov Ziouv tengx oc. Mbuo daux gaux weic da'yietv dauh se Muic Fuqv. Ninh benx nziaamv nyei baengc wuov, cun-fin nyei m'sieqv dorn. Ziouv aac, tov Ziouv tengx ninh oc. Ninh yaac wuov butv baengc daaih hniev nyei, kouv nyei, ndie-sai zorc yaac aqc nyei, mv baac haiz gorngv ninh aengx gauh longx diqv dien aqv. Ziouv aac, maiv gunv ndie-sai zorc fai bangc ndie fai, mv baac dongh meih Ziouv meih ganh nduqc dauh hnangv, dongh maaih qaqv za'gengh bun baengc longx daaih se yiem meih daaih. Ziouv aac, tov meih oc korv-lienh ninh mbuo i hmuangv, yaac caux jienv dau yie mbuo nyei, tov Ziouv dau yie mbuo nyei daux gaux waac, tov zorc ninh nyei baengc. Aengx jiex mingh da'nyeic dauh se Feix Daqv, nduov ninh butv piom nyei baengc, yaac tov Ziouv tengx ninh, bun ninh nyei baengc yaac haih duqv longx daaih. Yie mbuo se gorngv haaix dauh butv piom nyei baengc nor, tauv qiex yaac aqc gau. Ziouv, meih hiuv duqv nyei, weic zuqc meih ganh dongh zeiz maanc muotc wuov dauh. Yie mbuo dauh dauh mienh nyei sin zaangc nyei nyungc-nyungc ga'naaiv meih ceix daaih. Ziouv aac, meih za'gengh peix fu haic. Yie mbuo hnamv taux deix ziex nyungc jauv Ziouv ganh zeix daaih an yie mbuo nyei sin naaiv nor, za'gengh peix fu gau mv fungc aqv. Ziouv aac, hnangv naaiv tov Ziouv oc tengx zorc dauh nyei baengc yaac haih longx daaih. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Jiex mingh da'faam dauh yaac tov Ziouv tengx ninh nyei maa, wuov Loz Ziouv nyei maa, ninh heuc duqv Feix Ziouv yaac mv bei, mv baac tov Ziouv tengx ninh, ninh ziangh hoc benx duqv daaih kouv muangv mingh yaac mv gaengh nzang. Ziouv aac, fih hnangv nyei, mv deix baengc yaac da'nyauv yie mbuo camv haic yiem Meiv Guoqv, Taiv deic, jiex zei haaix ndau yaac maaih nyei. Ziouv aac, tov Ziouv tengx ninh oc. Yie mbuo hiuv duqv gorngv benx stroke naaiv se nziaamv zaeqv mbuo nyei jaan, maaih deix nqorngv zaeqv gauh camv yiem nqorngv famv fai nyei jaan. Liuz Ziouv aac, tov Ziouv ganh koi diuh jauv bun ninh nyei jaan yaac mv mbaaix, tengx ninh zorc nqoi zaeqv nyei jauv horpc nyei nor, tov Ziouv tengx ninh liuz ninh ziouc haih duqv longx daaih. Dorh ziec Ziouv nyei en. Jiex mingh da'feix dauh heuc Naaiv Yienc. Ninh yaac njiec sienx daaih mv gaengh lauh mv bei, ninh yaac mv gaengh hiuv duqv camv. Ninh buatc naang bieqc biauv, buatc norqc bieqc biauv, ninh yaac gamh nziex. Naaiv laaix yie mbuo zinh ndaangc maiv hiuv duqv Ziouv, yie mbuo sienx mienv nyei ziangh hoc zuqc mienv nduov yie mbuo. Hnangv naaiv gorngv buatc naang, buatc norqc, buatc ga'naaiv, hieh ga'naaiv bieqc biauv se benx guaix. Ziouv aac, mv baac yie mbuo sienx Ziouv daaih, yie mbuo bieqc Ziouv nyei biauv benx Ziouv nyei naamh nyouz. Liuz yie mbuo zungv oix hingh jiex deix jauv weic zuqc Ziouv nyei qaqv, Ziouv nyei lingc tengx yie mbuo hingh jiex. Ziouv aac, hnangv naaiv yie tov Ziouv oc, tengx naaiv naaiv yienc bun ninh, tengx ninh haih bungx hnyouv Ziouv, bungx laangc nyei kaux Ziouv ziouc maiv gamh nziex, haih duqv hingh jiex deix. Maiv gunv norqc fai naang dorngc jauv fai, maiv gunv Saadaan daaih gengh borqc nduov ninh fai, mv baac Ziouv aac, meih duqv hingh jiex nzengc aqv. Tov Ziouv tengx ninh oc. Jiex mingh aengx tov Ziouv tengx jienv yie mbuo wuov Lai Seng Muoc, ninh yaac benx yietc dauh m'sieqv dorn yiem jiu-baang yaac gox aqv. Mv baac Ziouv aac, ninh nyei baengc yaac hniev nyei. Tov Ziouv tengx ninh oc, tengx ninh horpc nyei, bun ninh aengx haih duqv longx deix, haih duqv yiem duqv jiex. Mv gunv mienh gox daaih, yie mbuo dauh dauh gox daaih nor maiv haih longx nzengc, mv baac bun yie mbuo haih yiem duqv jiex wuov nyungc. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv nyei en. Yaac gorngv nzuonx maaih deix nziex yie mbuo dongh maiv hiuv nyei wuov deix, maiv duqv haiz nyei wuov deix. Ziouv aac, dauh dauh dongh qiemx nyei jauv, zorc baengc nyei jauv, meih hiuv duqv nyei. Maiv gunv ninh mbuo mv duqv gorngv daaih, yie mbuo yaac mv hiuv, mv baac Ziouv hiuv nyei. Tov Ziouv tengx oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, yie mbuo guon, yie mbuo hnangv naaiv daux gaux, daux ziqc Ziouv oc, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ok, laah bun ziangh hoc meih gorngv deix waac. Hnangv laengz zingh oc, laengz zingh oc, ga'hlen fin-saeng tengx mbuo daux gaux weic orqc naaiv deix mienh muoz. Tov Tin-Hungh tengx oc, tov Tin-Hungh tengx jienv mienh muoz bun mbuo yietc zungv nyei mienh muoz dongh butv baengc deix orqc haih duqv Tin-Hungh nyei en, haih tengx jienv yaac korv-lienh bun mbuo. Liuz fih hnangv nyei, Tin-Hungh yaac bun ndie-sai ninh mbuo maaih cong-mengh daaih haih zorc orqc, hnangv naaiv nor zorc mv deix mbuo nyei yietc zungv jiu-baang doic haih duqv Tin-Hungh korv-lienh zorc ninh mbuo longx orqc. Hnangv naaiv nor yiem gorqv-kaeqv jangx jiez gorn duqv buangh deix mienh muoz liuz mbuo mv gaengh duqv zieqv mienh muoz oc. Yie mbuo mv gaengh duqv zieqv mienh muoz. Yie mbuo jiez gorn yie mbuo gorngv deix waac liuz nor, daux gaux liuz nor mv gaengh duqv zieqv mienh muoz. Baac nor ziangh hoc zieqv deix mienh muoz maah laah, zieqv deix mienh muoz maah. Hnangv nor mienh muoz oc, a'hneiv nyei zipv mbuo aengx buangh doic oc yiem naaiv ih muonz liuz aqv. Yie hitv liemh zeih taux daaih mv gaengh duqv koi โทรศัพท์ mangc, mv gaengh hitv gorngv maaih haaix dauh bieqc deix yiem naaiv. Gorqv-kaeqv mangc gaax maaih deix haaix dauh oc. Maaih lorqc laah, naaiv wuov ลาเต้กาแฟ oc, ลาเต้กาแฟ ninh gorngv, Zorqv yie fin-saeng dauh dauh oc. Aengx caux dauh wuov Meix Zou, wuov Meix Zou dorc, yangh Meix Zou dorc yie ndiev korng laan wuov, ninh bun duqv deix heuc qaqv mba'nziu daaih bun meih oc laah. Aengx caux wuov maaih camv dauh nyei yiem wuov Banh Meix, Panh Meix oc, yiem Janx-Zei Deic-Bung. Aengx caux dauh Pong Meix, Pong Meix Liouh oc, Zioux Meix Senx, Meix Sinx, mv bei camv dauh nyei. Caux wuov dauh wuov Waanc Juangc, dauh zuqc bun da'fih fin-saeng tengx doqc maiv lorqc, da'fih fin-saeng tengx mangc gaax dauh buatc haaix dauh mbuo bun mienh mangc jienv oc. Liuz nor aengx caux dauh wuov Suqv Witv Saax Saiv Jaax oc, ninh bun dorng biangh aqv laaix nor. Aengx caux dauh Angeli oc, deix yiem Meiv Guoqv mv bei oc, yiem Meiv Guoqv mv bei. Aengx caux dauh Daalika oc, Daalika Saiv Deix oc, hei zipv, hei zipv mbuo. Caux dauh Uv Meix oc, Uv Meix yiem Janx-Zei Deic-Bung dauh dorc hiuv duqv ninh nyei. Laengz zingh. Caux dorc Liuz Lakv oc, ninh gorngv Aamen nor, ninh gorngv, jangx mbuo daux gaux wuov. Laaix haaix nor meih koi phone daaih fai mangc deix buatc haaix dauh fai? Hneiv zipv oc, naaiv Zou oc, ninh Zou Yaangh caux Liuz Li, Li Piv Patv Gun oc, Zanh Guei Zou oc, Goi Proh Witv Setv Gun oc, Zoih Luangh Dangc oc, fih hnangv nyei duqv bieqc naaiv daaih. Hnangv naaiv nor mienh muoz mbuo yietc zungv bieqc naaiv daaih oc, hnangv naaiv nor, zatv deix hnyouv qaqv bun doic maah oc, aav lamh Christmas aqv. Liuz aav lamh Christmas aqv, mbuo zatv deix hnyouv, zatv deix mba'nziu daaih fai zatv deix mbu'ndongx nyei bun doic doic ndaangc oc. Oc, hnangv naaiv nor, hnamv jienv gorngv bieqc wuov norm hlaax. Laengz jienv nyei yiem ih muonz mbuo buangh liuz bieqc wuov norm hlaax nor mbuo tiuv mbuo haaix dauh aqv oc. Tiuv mbuo haaix dauh mingh taux gorngv taux Yesu cuotv seix nyei jauv-louc oc. Hnangv naaiv nor ih muonz mbuo benx nqa'haav laai wuov muonz dongh mbuo oix hoqc. Haaix norm yienx naaiv nor yie fuqv fin-saeng ih muonz naaiv. Wuov, se nor laai fin-saeng naaic hiuv nor. Gorngv nyei ih muonz mbuo taux haaix norm nzatc fai biomv haaix norm nzatc aqv ih muonz. ตำรวจ norm nzatc, ตำรวจ nzatc. Ih muonz mbuo biomv ตำรวจ norm nzatc aqv nor, ih muonz mbuo biomv liuz norm nzatc nor mbuo dingh aqv oc. Oc, hnangv naaiv nor. Liuz mbuo mv biomv, mv gaengh biomv aqv, liuz mbuo mingh suiv mbuo nyei houx-dauh mingh gorngv taux Yesu cuotv seix oc nyei jauv-louc. Hnangv nor Janx-Fin fin-saeng aac, buatc deix mbuo nyei mienh muoz yiem Janx-Zei deic-bung bung nor zipv diqv dien maah oc. Yie mbuo bun gorqv-kaeqv doqc daaih yaac doqc dorngc ninh mbuo mbuox ziqc zuiz nzengc ninh mbuo, zuqc bun fin-saeng zorc daaih. Ih zanc yie tov zipv mienh muoz yiem naaiv gu'nguaaic da'yietv dauh se nyei sieqv dorn yaac caux jienv guanh maaih biei dauh gapv jienv doic yiem naaiv. Caux dongh wuov biauv youz, fih hnangv youz Yunh Faaux youz haiz gorngv guon ninh muangx maiv nangc, muangx maiv nangc duqv. Ninh gorngv, muangx maiv nangc duqv, fin-saeng, fin-saeng aac. Nziex ninh nyei phone fai muangx maiv nangc duqv. Zipv hnyangx fin-saeng oc. Yie aengx caux ga'ndiev Cun Ninh youz yaac fih hnangv nyei, wuonh doz gorx a'hneiv zipv camv, camv dauh lorqc. Dangc faam yaac fih hnangv nyei, camv haic. Saeng-Jiem youz yaac fih hnangv nyei, liuz wuov La'uv caux Wuonh Dingc, Wuonh Dingc youz, yietc zungv yaac yiem dongh wuov Mbaa-Meh Tuonc mv bung. Camv, maaih deix se zipv liuz mv baac a'hneiv mienh wuov. Gorqv-kaeqv aac, zanc fin fin-saeng gengh maaih hnyouv qaqv camv hoc. M'sieqv dorn yaac bieqc daaih bun hnyouv qaqv, sieqv yaac bieqc daaih bun hnyouv qaqv. Sai zeiz nyei haac, sai naaiv wuov fin-saeng nyei sieqv orqc. Liuz jiu-baang doic aengx bieqc daaih bun hnyouv qaqv caux jienv orqc. Hnangv, hnangv haaix dauh, mv hnangv gorqv-kaeqv mv maaih mienh bieqc daaih bun hnyouv qaqv gengh korv-lienh. Gorngv jienv oc, gorqv-kaeqv aac. Bun dieh dauh gaux lorqc, lorqc, bun dieh dauh gaux. Naaiv yie mbuo biaa dauh bun hnyouv qaqv bun gorqv-kaeqv oc, zoux hnyouv qaqv bun gorqv-kaeqv oc. Gorngv deix jiu tong jatv a'jangc oc mienh muoz. Hnangv naaiv se oc, lengc jeiv nyei mbuo longc deix dien ziangh hoc zipv deix mienh muoz hnangv naaiv ndaangc oc. Hnangv naaiv mbuo laengz zingh oc. Mv gunv yiem naaiv Taiv deic nyei fai yiem Laauv deic nyei, yiem Janx-Zei Guoqv, Meiv Guoqv, Canada, Faa^lang^setv fai yiem ganh norm guoqv dongh meih mbuo cuotv mingh zoux gong fai meih mbuo nqa'haav aengx da'nqaang nzuonx daaih muangx nyei oc, se laengz zingh oc. Laengz zingh mbuo a'hneiv zipv mbuo duqv juangc jienv muangx oc, yiem naaiv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih liuz mbuo nyei hoc-dauh ih muonz nyei, mbuo nyei naaiv deix camv nyei se domh naanc zingh nyei hnoi oix taux liuz aqv. Ih muonz naaiv mbuo biomv da'luoqc dauh fin-mienh biomv nzatc oc. Mangc gaax hnangv nor mbuo juix norm ziangh hoc bun yaac fuqv fin-saeng oc. Nor mbuo mangc gaax ih muonz nyei hoc-dauh hnangv haaix nor, hoqc hiuv hnangv nor oc, bun mbuo juangc jienv oc. Hnangv nor juix norm ziangh hoc bun fin-saeng oc. Oc, nduov mbuo juangc jienv aengx da'nqaang daaih mangc wuov mbuo nyei Ging-Sou, Laauc Yaangh Ging-Sou oc. Se Laauc Yaangh Ging-Sou se benx gorngv taux oix cuotv daaih nyei sic, haih gorngv benx jangx-hoc bun mbuo. Mv baac Ging-Sou laengz jienv waac gorngv haaix dauh doqc naaiv buonv sou nyei mienh maaih orn-lorqc cingx daaih oix dorh mv buonv sou nyei jauv-louc daaih bun mbuo doqc, weic bun mbuo mangc taux lungh ndiev oix cuotv nyei sic, dongh wuov doix jienv Ging-Sou mbuox mbuo ndaangc wuov. Liuz mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, mbuo ziouc nduov wuov maaih lamh hnamv, hiuv duqv gorngv nyungc-nyungc dongh mbuo sienx yiem Ging-Sou naaic gengh zien nyei, gengh oix cuotv daaih doix-diuc ei jienv Ging-Sou gorngv wuov. Liuz mbuo dengv taux mbuo nyei sienx fim, mv gunv ninh benx gamh nziex haic nyei sic fai maiv gunv ninh benx wuov a'hneiv orn-lorqc nyei sic, mv haeqv zuqc mbuo weic zuqc wuov mbuo hiuv dingc gorngv mbuo sienx kaux dauh Tin-Hungh naaiv, ninh dorh jienv lungh ndiev mingh. Liuz lengc jeiv nyei ninh laengz nyei waac bun mbuo duqv njoux nyei mienh, gorngv mbuo naaic se duqv wuov bungx laangc aqv, duqv bungx laangc aqv, weic zuqc mbuo maaih Ziouv mi'aqv, mbuo maaih Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv mi'aqv, mbuo maaih njoux mi'aqv. Mbuo nyei mbuox fiev jienv guaaic tin-dorngh ziangh maengc nyei daanh aqv. Haaix zanc haaix nyungc sic cuotv naaiv baamh gen mbuo oix zuqc mbuo nyei maengc fai ni, fai Tin-Hungh dorh mbuo bangc laangh faaux mingh yiem guaaic tin-dorngh fai ni. Hnangv wuov Baulo gorngv nor, wuov mbuo duqv faaux tin-dorngh ndaangc mi'aqv. Liuz mv deix sic daaih cuotv fai ni, fai wuov mv deix sic cuotv jienv mingh, mbuo caux yiem naaiv seix zaangc baamh gen nyei, mv baac mbuo yaac mv zuqc gamh nziex, weic zuqc gorngv mbuo siangx haih buangh haaix nyungc, mbuo zuqc daic fai daic duqv nzunc hnangv, mbuo mv zuqc daic da'nyeic nzunc dongh ndortv da'nyuoqc wuov, mbuo nyei lingh wuonh yaac duqv mingh caux Ziouv yiem guaaic tin-dorngh mi'aqv nyungc. Ih hnoi mbuo gorngv taux oc, wuov jiex daaih nyei nor mbuo duqv hoqc taux yiem wuov da'luoqc zaang daaih gorngv taux domh naanc zingh nyei jauv. Tov bun mbuo da'nqaang mingh mangc deix ndaangc liuz hitv dangh mbuo wuov mangc deix fangx dongh jiex daaih mbuo hoqc wuov oc. Wuov yiem da'luoqc zaang gorngv taux naanc zingh nyei jauv-louc se ndau wuov mbuo buatc taux benx maaih sou njunc liuz Ziouv Yesu maeqv nqoi sou njunc. Naaiv deix yienx, naaiv deix sou njunc se maaih siec norm yienx. Maeqv jienv sou njunc, Ziouv Yesu maeqv naaiv deix yienx. Maeqv dauh norm yienx se buatc maaih ndau wuov maa-baeqc. Maa-baeqc se mbuo duqv hoqc daaih taux gorngv ndau wuov benx doix-dekc Giduc wuov dauh cuotv daaih, oix hingh jienv mingh, nernh haic, oix gunv oix hingh jienv mingh. Ninh gengh duqv qaqv daaih hingh lungh ndiev, benx yietc dauh wuov hungh, dongh wuov maaih lingc maaih qaqv haih hingh lungh ndiev yaac haih nduov mienh zoux baamz zuiz, ziqc zuiz Tin-Hungh, doix-dekc Tin-Hungh, dorh jienv mienh doix-dekc Tin-Hungh. Se maa-baeqc wuov dauh cuotv daaih se hnangv nor. Aengx jiex daaih ndau wuov da'nyeic norm yienx yietv maeqv daaih mbuo buatc maaih siqv. Maaih siqv se ndau wuov maaih da'bung faanv lunc nyei jauv. Baamh mienh faanv lunc daaih luv jaax, daix jaax, buonv jaax la'haaix, ndau wuov maiv hnamv doic, zoux hoic doic la'haaix, ndau wuov naaiv benx maaih siqv cuotv daaih. Ih zanc mbuo yaac buatc deix aqv. Ndau wuov mingh poux la'haaix nor buatc janx-zaqc bieqc mingh, mengh dangv mengh dorng, mengh dauh ga'naaiv dapv buangv nzengc wuov fongv nyei cie. Za'naaic mengh dangv mengh dorng nyei cuotv poux, maiv dauh noic duqv ninh. Liuz hnangv nor cuotv daaih yie mbuo nyei mungv maaih deix jauv camv aqv. Liuz ndau wuov jiex daaih mbuo buatc taux da'faam norm yienx yietv maeqv daaih mbuo buatc taux cuotv sic, cuotv nyei sic se maaih nyaanh zinh ndortv jaax, ga'naaiv faaux jaax, mbiauh hmeiv jaaix, liuz maaih ngorc hnaangx nyei jauv. Ndau wuov naaiv se mbuo yaac duqv hiuv taux ih zanc mbuo gengh hnangv nor yiem jienv nyungc qangx nyei. Liuz nqa'haav hingv aengx oix maaih gauh hniev naaic, mbuo yaac mv hiuv. Ndau wuov America nyei nyaanh ndortv jaax zengv hlang haic nyei. Yiem 14, 15 hnyangx jiex daaih nyei se mv maaih ndongc naaiv hlang. Nyaanh ndortv jaax nyei jauv gengh ndortv haic. Mv baac gorngv taux America nyaanh ndortv jaax camv haic mv baac Janx-Taiv deic-bung aengx gauh ndortv orqc, weic zuqc mbuo Asia deic-bung aengx gauh ndortv weic zuqc yie mbuo America caux aengx tiuv duqv meih mbuo nyei nyaanh aengx gauh camv. Zinh ndaangc wuov, zinh ndaangc yietc ndorn 30 mbaatv Janx-Taiv nyaanh, ih zanc tiuv duqv 37 mbaatv. Bun cing gorngv Janx-Taiv nyaanh aengx gauh ndortv jaax naaiv America nyei nyaanh. Naaiv mbuo hiuv taux gorngv yiem da'faam norm yienx se hnangv nor. Da'feix norm yienx naaiv mbuo buatc maaih ngorc hnaangx, maaih wuon-baengc, maaih mborqv jaax, hoic mbuo, ndau wuov hoic mienh daic camv haic. Hnangv nor, ndau wuov benx maaih maengh lunx. Jiex daaih da'hmz norm yienx yietv maeqv daaih buatc ndau wuov doix-dekc mbuo jiu-baang nyei jauv, ging borqc sienx Tin-Hungh nyei mienh, dorh sienx Tin-Hungh nyei mienh mingh daix la'haaix, mingh hoic maengc la'haaix, maaih mienh nzuonx seix camv. Naaiv se da'hmz norm yienx. Da'luoqc norm yienx aeqv, mbuo buatc taux Saadaan zoux zunc njiec naaiv baamh gen, ndau wuov zoux hoic naaiv lungh ndiev. Liuz jiex daaih da'cietv norm yienx aeqv, se daaih taux ih zanc mbuo gorngv naaiv se benx ndau wuov biomv siec dauh fin-mienh, biomv nzatc. Naaiv mbuo faan deic loc nyei jauv bun mbuo muangx. Gorngv bieqc taux siec norm nzatc, siec dauh fin-mienh biomv siec norm nzatc liuz, deix siec norm nzatc nyei jauv-louc yietv biomv nzatc ziouc maaih mv deix sic cuotv. Daauh norm nzatc dongh mbuo hoqc jiex daaih wuov se yiem ndau wuov da'betv zaang gorngv taux maaih ndau wuov ndiangx, yietc gouv nyei, buo gouv nyei ndiangx miev la'haaix zuqc buov waaic nzengc. Maaih douz njiec daaih buov waaic nzengc. Liuz njiec daaih aeqv, ndau wuov maaih domh douz hnangv domh zorng domh mbong nor. Da'nyeic norm nzatc yietv biomv se maaih domh douz hnangv domh zorng domh mbong nor, njiec koiv, ndortv njiec koiv, zoux bun yiem koiv nyei yietc gouv nyei buo gouv nyei ga'naaiv zuqc daic nzengc hnangv nor. Jiex daaih Da'faam norm nzatc mbuo duqv buatc taux gorngv wuom im laengc mienh daic, wuom ndaaih la'haaix, ndaaih wuom, nduov ndoqv nyei wuom im siqv wuov laengc mienh daic oc. Daaih biomv da'feix dauh fin-mienh biomv nzatc nduov wuov aax hleix mba'hnoi buo gouv nyei yietc gouv nduov wuov hmuangx nzengc oc, hmuangx nzengc. Da'hmz norm yienx se gorngv taux jiex daaih wuov, gorngv taux 12 faanv, 12, benx yietc nyungc 12 dongh wuov, oix mangc haic 12 daanx mienh mun haic, dongh wuov maaih weiv hnangv nduov 12 ndaangh nor, daanx mienh, zoux bun mienh mun yaac maiv haih daic, mv noic duqv daic. Mun gorx diev maiv hingh, oix daic yaac maiv haih daic nyungc. Nduov wuov se maaih doic baamh mienh zuqc mun nyei jauv. Yietv fin-mienh, da'hmz dauh fin-mienh biomv nzatc. Naaiv ih hnoi mbuo daaih mangc taux nduov wuov da'luoqc dauh fin-mienh biomv nzatc oc. Da'luoqc dauh fin-mienh biomv nzatc. Naaiv kuaaiv fangx bun mbuo se duqv zoux daaih bun mbuo buatc taux deix da'luoqc dauh fin-mienh biomv nzatc. Mv baac mbuo daaih doqc Ging-Sou oc. Doqc Ging-Sou gorngv taux da'luoqc dauh fin-mienh biomv nzatc se yiem Laauc Yaangh Sou da'juov zaang 13 yiemc, 13 yiemc mingh taux 21 yiemc. Mienh muoz dongh wuov maaih, dongh wuov mienh waac mv baac benx Janx-Taiv nzaangc, se koi Ging-Sou daaih gan jienv mangc jienv mingh oc. Yie doqc bun mienh muoz muangx. Mienh muoz dongh wuov haih doqc naaiv dongh wuov Siang-Lomaa nzaangc nyei se mangc naaiv dongh kaeqv fin-saeng ziux cuotv bun mienh muoz mangc naaiv. Da'luoqc dauh fin-mienh biomv nzatc, yiem dongh wuov, mienh muoz mangc jienv mingh oc. 13 yiemc. Da'luoqc dauh fin-mienh yietv biomv ninh nyei nzatc, yie ziouc haiz maaih qiex yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien wuov norm buov hung nyei diemv-dieh biei norm gorqv nyei jorng cuotv. Maaih qiex yiem naaic dongh wuov diemv-dieh biei norm gorqv nyei jorng cuotv oc, benx buov hung nyei dieh. Naaiv nyungc qiex gorngv mbuox da'luoqc dauh fin-mienh, Oix zuqc bungx nqoi yiem domh Yu^fe^ditc Ndaaih zuqc ndoh jienv wuov deix biei dauh fin-mienh. Naaiv deix biei dauh fin-mienh ziouc duqv bungx nqoi aqv. Ninh mbuo se liuc leiz ziangx liouh jienv taux naaiv norm ziangh hoc, naaiv norm hnoi, naaiv norm hlaax, naaiv norm hnyangx, weic daix baamh mienh buo gouv nyei yietc gouv. Yie haiz gorngv geh maaz nyei baeng maaih mbu'ziex dauh, yietc zungv maaih i waanc waanc dauh, fai 200 ziux oc. I waanc waanc se 200 ziux, fai 200 ล้าน. Naaiv deix biei dauh fin-mienh maaih ninh nyei baeng, wuov 200 ziux dauh. 17 yiemc, yiem naaiv deix hinc yaangh nyei sic yie buatc naaiv deix maaz caux geh maaz nyei baeng hnangv naaiv nor. Jiex mingh gorngv taux maaz caux geh maaz nyei fangx zeiv oc. Baeng nyei la'kuotv maaih hietc jaapv, siqv nyei hnangv douz nor, mbuov nyei hnangv mbuov nyei la'bieiv-jaaix, yaac yangh nyei hnangv hungh. Hungh naaic se hungh dongh wuov mbuo peux fiu wuov nyungc hungh wuov oc, la'bieiv-hungh wuov nyungc hungh. Hnangv hungh nor, maaz nyei m'nqorngv hnangv sienh nyei m'nqorngv yaac maaih douz. Maaih douz-sioux, maaih hungh yiem maaz nyei nzuih baengx cuotv. Yie maaih hungh douz, douz-sioux yiem maaz nzuih baengx cuotv. Nzuih baengx cuotv daaih nyei douz caux douz-sioux caux hungh zoux buo nyungc zeqc naanc bun baamh mienh zuqc daic buo gouv nyei yietc gouv. Naaiv deix douz-sioux, naaiv deix hungh nyei sioux, caux douz yiem maaz yiem za'baengc naaiv, zoux bun baamh mienh zuqc daic buo gouv nyei yietc gouv. Naaiv deix maaz nyei qaqv, yiem maaz nyei nzuih baengx cuotv dueiv, caux dueiv. Ninh nyei qaqv naaic yiem ninh nzuih baengx caux maaz nyei dueiv. Dueiv se hnangv naang nor, se hnangv naang nor, tov zuiz. Dueiv se hnangv naang nor, yaac maaih m'nqorngv ziouc longc hoic mienh. Wuov, maaz nyei dueiv hnangv naang nor haih hoic mienh. Zengc njiec nyei baamh mienh, dongh maiv zuqc wuov deix zeqc naanc daix nyei mienh, daix liuz buo gouv nyei yietc gouv caux zengc njiec. Liuz aeqv, mv deix mienh naaiv maiv goiv hnyouv guangc ganh nyei buoz zoux daaih nyei ga'naaiv. Ninh mbuo corc zaangc mienv fai baaix longc jiem, longc nyaanh, longc dongh, longc la'bieiv, longc ndiangx zoux daaih nyei miuc-fangx, dongh maiv haih mangc duqv buatc, maiv haih muangx duqv haiz, yaac maiv haih yangh jauv nyei miuc-fangx. Ninh mbuo maiv goiv hnyouv guangc daix mienh nyei sic, zoux faatv, zoux buangh liouh nyei sic, fai zoux zaqc. Se Laauc Yaangh da'9 zaang 13 yiemc mingh taux 21 yiemc gorngv taux da'luoqc dauh fin-mienh yietv biomv nzatc aqv, ziouc Tin-Hungh ziouc hinc yaangh mv deix jauv bun nduov Yo^han duqv buatc. Se nduov mbaengx da'nqaang daaih mangc jangx wuov koiv fangx wuov orqc, wuov da'luoqc wuov, se maaih deix biei dauh fin-mienh zuqc bungx cuotv. Liuz yiem Yu^fe^ditc Ndaaih, mv deix biei dauh fin-mienh geh jienv maaz nyei. Ninh mbuo nyei maaz se nduov wuov m'nqorngv hnangv sienh nor, mv baac benx maaz. Liuz aeqv, maaz nyei dueiv se maaih naang, hnangv naang nor, haih hoic mienh. Ninh mbuo mv deix baeng maaih liuz 200 ziux dauh baeng. Geh maaz nyei mv deix fin-mienh naaiv, mv deix baeng naaiv ninh la'kuotv maaih jienv hietc jaapv nyei. Liuz aeqv, naaiv zoux bun mienh daic buo gouv nyei gouv. Hnangv naaiv mbuo daaih nzutv zunv oc, nzutv zunv da'luoqc dauh fin-mienh biomv nzatc nyei ziangh hoc. Da'yietv aeqv, haiz maaih qiex yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien wuov norm buov hung nyei jiem-dieh biei norm gorqv nyei jorng cuotv. Buov hung dieh naaiv se benx wuov, yiem wuov I^saa^laa^en Mienh nyei domh singx dinc wuov gu'nyuoz cing-nzengc wuov qongx, wuov se maaih norm dieh, liuz wuov naaiv norm dieh se benx jiem-dieh, buov hung dieh, liuz dieh maaih dieh jorng, yiem dieh gorqv biei norm, liuz ninh mbuo domh sai mienh buov hung bun cing taux mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh daux gaux nyei waac. Hung se div taux mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh daux gaux nyei waac, dongh wuov mingh taux Tin-Hungh nyei nza'hmien wuov, se yiem naaiv deix hungh dieh baaux. Jorng, biei norm jorng se wuov, yiem naaic dieh ga'hlen dieh gorqv, biei norm gorqv naaic maaih jorng nyei. Deix biei norm jorng naaic se wuov div taux dongh wuov domh sai mienh dorh ba'gi yungh nyei nziaamv mingh fuqv naaic biei norm jorng, bun cing taux gorngv tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Maaih tov Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei nziaamv guangc mbuo nyei zuiz. Aeqv, dorh naaiv ba'gi yungh nyei nziaamv mingh fuqv naaic wuov dieh jorng, benx tov guangc zuiz nyei jauv. Liuz jiex daaih naaiv nyungc qiex, yiem naaic dieh nyei jorng maaih qiex cuotv daaih. Naaiv nyungc qiex gorngv, qiex nyei waac se hnangv nor gorngv, oix zuqc bungx nqoi yiem domh Yu^fe^ditc Ndaaih zuqc ndoh jienv wuov deix biei dauh fin-mienh. Heuc naaiv qiex yiem naaic jorng cuotv daaih gorngv heuc fin-mienh dongh biomv dongh luoqc norm nzatc wuov dauh fin-mienh bungx nqoi ndau wuov yiem naaic Yu^fe^ditv Ndaaih nyei biei dauh fin-mienh cuotv. Bungx nqoi biei dauh fin-mienh dongh geh jienv maaz naaiv cuotv daaih. Liuz aeqv, gorngv taux Yu^fe^ditv Ndaaih biei dauh fin-mienh se benx haiv benx orqv nyei fin-mienh aqv, mv zeiz longx nyei fin-mienh, benx orqv nyei fin-mienh weic zuqc ninh mbuo cuotv daaih naaic ninh mbuo daaih daic mienh buoz gouv nyei yietc gouv. Mv deix fin-mienh naaiv Ging-Sou gorngv taux gorngv benx fin-mienh dongh wuov ninh nyei gong se liouh jienv. Naaiv deix biei dauh fin-mienh naaiv bungx nqoi daaih naaic, wuov ninh se benx biei dauh fin-mienh dongh wuonx jienv nyei, yiem naaic Yu^fe^ditv Ndaaih. Mv baac ninh mbuo nyei gong se liuc leiz ziangx daaih taux naaiv norm ziangh hoc, naaiv norm hnoi, naaiv norm hlaax, aeqv, duqv bungx cuotv daaih weic daix mbuo baamh mienh buoz gouv nyei yietc gouv. Ninh nyei gong se dongh naaic. Gorngv taux Yu^fe^ditv Ndaaih se mbuo hiuv duqv gorngv naaiv diuh ndaaih se yiem E^nden Huingx ga'hlen. Se gorngv mbuo mangc Tin Deic Douh da'nyeic zaang, wuov da'10 mingh taux 14 yiemc, se mbuo buatc taux gorngv Yu^fe^ditv Ndaaih se yiem E^nden Huingx ga'hlen. Liuz aeqv, Yu^fe^ditv Ndaaih maaih ziex nyungc yiem diuh ndaaih hlen cuotv nyei sic. Gauh camv aqv benx wuov daauh nzunc nyei jauv-louc. Hnangv naaic beiv hnangv Tin Deic Douh da'nyeic zaang da'10 taux 14 yiemc benx baamh mienh zoux zuiz daauh nzunc. Aa^ndam Haawaa zuiz Tin-Hungh daauh nzunc yiem naaiv Yu^fe^ditv Ndaaih cuotv daaih nyei sic oc. Yu^fe^ditv Ndaaih hlen cuotv daaih nyei sic se ndau wuov mbuo baamh mienh duqv zuiz zuiz Tin-Hungh, mv muangx Tin-Hungh waac daauh nzunc. Jiex daaih aengx benx mbuo baamh mienh daix jaax daauh nzunc. Aa^mben, Kaa^in daix ninh nyei youz Aa^mben, yiem naaiv Yu^fe^ditv Ndaaih oc, yiem naaiv Tin Deic Douh da'feix zaang 16 yiemc gorngv taux. Cuotv liuz naaic mbuo aengx buatc taux yiem wuov Tin Deic Douh 11 zaang da'yietv taux da'juov yiemc, benx baamh mienh gapv hnyouv daaih doix-dekc Tin-Hungh ceix fanh taapv. Ninh mbuo ceix fanh taapv, gapv hnyouv gapv qaqv daaih ceix fanh taapv baamh guaix lungh doix-dekc Tin-Hungh, benx daauh nzunc yiem naaiv Yu^fe^ditv Ndaaih ga'hlen. Cuotv liuz naaic baamh mienh maaih mborqv jaax daauh nzunc, maaih ziex dauh hungh yiem wuov Tin Deic Douh 14 zaang da'yietv yiemc gapv hnyouv daaih ndau wuov mborqv jaax, benx ndau wuov, benx mborqv domh jaax cuotv. Hnangv naaic, gorngv taux Yu^fe^ditv Ndaaih se gorngv taux ninh nyei gouv-dauh jiex daaih se mv zeiz longx nyei jauv, benx waaic haic nyei jauv, benx zoux zuiz, daix jaax, doix-dekc Tin-Hungh, ndau wuov mborqv jaax nyei jauv. Mv baac mv deix fin-mienh naaiv yiem Yu^fe^ditv Ndaaih bungx cuotv daaih. Mv deix biei dauh fin-mienh naaiv bungx cuotv daaih weic liuc leiz daix buoz gouv nyei yietc gouv mienh. Ndau wuov benx wuonx jienv liuz aeqv, taux norm ziangh hoc aqv, dongh doix jienv ninh nyei ziangh hoc, dongh dingc ziangx nyei ziangh hoc wuov, mv deix fin-mienh zuqc bungx aqv. Liuz ih hnoi mbuo buatc taux gorngv biomv da'luoqc norm nzatc naaiv aqv, ndau wuov qiex yiem wuov hungh, ndau wuov hungh, buov hungh dieh nyei jorng, jien-dieh nyei jorng, maaih qiex cuotv daaih gorngv heuc bungx deix biei dauh fin-mienh. Bungx cuotv daaih ninh maaih baeng, 200 ziux baeng cuotv daaih oix daix buo gouv, yietc gouv nyei buo gouv, yiem naaiv lungh ndiev nyei baamh mienh. Hnangv naaic, buo gouv nyei yietc gouv, buo gouv nyei yietc gouv, eix leiz se gorngv mbuo bun nqoi daaih benx buo gouv nor, yietc gouv zuqc daic yiem norm qangx. Mbuo hiuv duqv gorngv ndau wuov, mv deix fin-mienh se benx hoic maengc nyei sic, hoic mbuo baamh mienh nyei maengc nyei sic. Ei naaiv fangx dongh wuov Yo^han duqv buatc nor se benx yiem naaiv dauh, wuov deix maaz, biei dauh fin-mienh geh nyei maaz nyei nzuih baengx cuotv. Ninh nyei nzuih baengx maaih sioux, maaih hungh douz, hungh douz wuov bun peux fiux-fiux wuov, eix leiz se doqc haic nyei douz. Ninh nyei dueiv hnangv naang nor, dueiv yaac maaih m'nqorngv hnangv naang nor, hoic mienh nyei maengc. Mbuo mv hiuv duqv gorngv benx haaix nyungc, benx ndo wuov ih jaax hnoi nyei mborqv jaax nyei jaa-muotc fai, fai ndo wuov za'gengh yiem Saadaan daaih nyei baeng, yiem gu'nguaaic lungh daaih nyei baeng, fai benx ndo wuov hnangv mbuo ih jaax hnoi buatc janx zoux nangx daaih wuov, buatc maaih ndo wuov yiem gu'nguaaic lungh njiec daaih nyei ga'naaiv ndo wuov, benx ndo wuov มนุษย์ต่างดาว, benx ndo wuov maaih ndaatv nyei hnangv อวตาร nyei nangx wuov, maaih baeng cuotv daaih wuov camv gorx. Deix naaic ninh mbuo yaac ndo wuov hnamv daaih zoux cuotv daaih. Mv baac ei naaiv Laauc Yaangh Sou yaac mbuo buatc taux gorngv ndo wuov maaih deix baeng oix cuotv daaih, liuz maaih deix ndo maaz cuotv daaih, daaih hoic lungh ndiev mienh, ndo wuov baamh mienh, daaih mbuo baamh mienh buo gouv nyei yietc gouv hnangv nor. Naaiv se ndo wuov benx mbuo maiv hiuv, mv baac Ging-Sou duqv jaa ndaangc bun Yo^han duqv buatc fangx hnangv nor cuotv daaih, gauh maaih deix sic cuotv. Deix fin-mienh naaiv, maiv gunv ninh benx orqv nyei, ndo wuov mienv nyei baeng fai haaix nyungc, benx baamh mienh nyei baeng, mv baac ninh benx orqv haic nyei. Liuz aeqv, taux ziangh hoc dongh wuov Tin-Hungh nqoi eix bun ninh cuotv daaih hoic lungh ndiev mienh, weic zuqc lungh ndiev mienh maiv gan Tin-Hungh, cih zuiz Tin-Hungh. Ninh mbuo mv zaangc Tin-Hungh, ninh mbuo zaangc miuc-fangx, zaangc ninh mbuo buoz zoux daaih nyei ga'naaiv. Liuz aeqv, ninh mbuo maiv zaangc zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc wuov dauh Ziouv. Liuz aeqv, cingx daaih taux ziangh hoc aqv, maaih deix sic cuotv aqv, zuqc maaih naaiv deix ga'naaiv, hieh guaiv ga'naaiv yiem, benx naaiv deix orqv nyei fin-mienh cuotv daaih hoic mbuo baamh mienh nyei maengc. Mbuo buatc taux gorngv ninh nyei sou mouc se maaih 200 ciux orqc. Wuov jiex daaih mbuo buatc taux, gorngv taux naaiv deix baeng, naaiv deix baeng nyei maaz nyei fangx zeiv. Baeng nyei maaz, baeng se, baeng caux wuov maaz nyei fangx zeiv oc. Liemh baeng liemh maaz nyei fangx zeiv, Ging-Sou gorngv yiem ndo wuov 17 yiemc mingh. Baeng nyei la'kuotv maaih hlieqv jaav siqv nyei hnangv douz nor, mbuov nyei hnangv mbuov nyei la'bieiv-jaaix, yaac yangh nyei hnangv hungh. Hungh se peux fiux nyungc hungh, hnangv hungh nor. Maaz nyei, nzunc hnoi gorngv taux maaz, maaz nyei m'nqorngv hnangv sienh nyei m'nqorngv, yaac maaih douz, maaih douz-sioux, maaih hungh yiem maaz nyei nzuih baengx cuotv. Nzuih baengx cuotv daaih nyei douz caux douz-sioux caux hungh zoux buo nyungc zeqc naanc bun baamh mienh zuqc daic, buo gouv nyei yietc gouv. Hnangv naaiv dauh, mv deix maaz nyei nzuih baengx caux deix douz-sioux caux ninh nyei dueiv benx zoux cuotv buo nyungc zeqc naanc bun mbuo baamh mienh zuqc daic. Naaiv deix maaz nyei qaqv yiem maaz nyei nzuih baengx caux dueiv. Dueiv se hnangv naang nor, yaac maaih m'nqorngv ziouc longc hoic mienh. Ninh maaih dueiv yaac maaih m'nqorngv yaac hoic mienh. Naaiv mbuo wuov zanc Yo^han buatc nyei ziangh hoc buatc mv deix fangx naaiv ninh yaac mv bieqc hnyouv, mv baac ninh fiev ganh jienv naaiv, ninh buatc nyei fangx zeiv cuotv daaih bun mbuo mangc. Maiv gunv haaix se benx a'mangc haic nyei fangx, benx orqv haic nyei fangx, benx ndau wuov mangc duqv gamh nziex haic nyei maaz, baeng yaac fih hnangv nyei, benx ndau wuov doqc haic nyei baeng, mangc duqv gamh nziex haic nyei baeng. Liuz aeqv, ninh zoux nyei gong yaac zoux cuotv zeqc naanc daaih hoic mbuo baamh mienh, benx buo nyungc zeqc naanc. Mbuo mv hiuv duqv deix buo nyungc zeqc naanc benx haaix nyungc, mv baac gorngv maaih buo nyungc zeqc naanc daaih hoic mbuo baamh mienh. Liuz aeqv, ndau wuov daix mbuo baamh mienh, se benx ndau wuov, benx orqv nyei jauv cuotv daaih. Maaih deix gorngv ih jaax hnoi maaih mv deix mborqv jaax nyei jaa-sic, maaih baeng ndongc naaiv camv. Se 200 ziux nyei baeng, se gorngv mbuo hnamv taux deic-bung dongh haih maaih 200 ziux nyei baeng, se maiv nangc, maiv nangc haih maaih haaix norm deic-bung haih maaih duqv 200 ziux nyei baeng. Janx-Kaeqv gorngv ninh mbuo maaih baeng 200 ziux, mv baac mienh maiv nangc sienx gorngv Janx-Kaeqv gengh maaih baeng 200 ziux. Ninh mbuo nyei baeqc fingx gengh camv haic nyei lorqc, maaih taux wuov camv haic nyei. Mv baac ndau wuov ninh mbuo nyei gengh gorngv taux gorngv ninh mbuo baeng maaih ba'laaix maaih maiv bei. Mv baac se gorngv ziex norm deic-bung gapv daaih hnangv yiem Yu^fe^ditc Ndaaih Hlen, se maaih ndau wuov Iraqv baeng, maaih ndau wuov Iran baeng, maaih Saudi Arabia baeng, maaih ndau wuov I^yipv baeng, maaih ziex nyungc ndau wuov benx ndau wuov ninh mbuo Muslim nyei baeng gapv zunv naaic nziex haih maaih nyei, haih maaih taux naaic nyei. Mv baac mv deix sic cuotv daaih naaiv benx mborqv jaax zoux bun ndau wuov mienh daic buo gouv nyeic gouv fai mbuo mv hiuv. Se gorngv taux se mbuo baamh mienh camv dauh nyei longc porv mengh hnangv nor, mv baac mbuo mv za'gengh hiuv dingc. Mv baac se daaih benx ndau wuov nzutv zunv se daaih benx taux ndau wuov maaih ndau wuov mv deix hoic maengc nyei jauv cuotv daaih, zoux bun ndau wuov mbuo baamh mienh daic buo gouv nyeic gouv. Aeqv, yaac naaiv norm zien jiex se daaih yiem Tin-Hungh nqoi eix bun mv deix ga'naaiv cuotv benx doix jienv dingc daaih nyei ziangh hoc nyei, dongh wuov dongh norm ziangh hoc naaiv, dongh maaih mv deix sic cuotv daaih naaiv, Tin-Hungh nqoi eix bun ninh cuotv daaih weic ndau wuov bun baamh mienh haih duqv hiuv taux ninh mbuo zoux zuiz, zuiz dorngc Tin-Hungh. Mv baac mbuo buatc taux yiem 20 yiemc, 21 yiemc gorngv taux gorngv mbuo baamh mienh, mbuo baamh mienh hnangv nor dau mv deix sic, ninh mbuo gamh nziex Tin-Hungh nyei fai? Ninh mbuo goiv hnyouv nyei fai? Mbuo buatc taux gorngv maiv gunv maaih mv deix sic cuotv daaih ndongc naaiv, ndau wuov, mv baac daic zengc njiec nyei baamh mienh corc maiv kangv goiv hnyouv. Ninh mbuo maiv kangv goiv hnyouv. 21 yiemc, 20 yiemc gorngv, zengc njiec nyei baamh mienh, dongh maiv zuqc wuov deix zeqc naanc daix nyei mienh. Mbuo buatc maaih buo nyungc zeqc naanc daaih daix mbuo baamh mienh, buo gouv nyei gouv, mv baac dongh zengc njiec wuov deix, dongh corc yiem jienv wuov deix, maiv goiv hnyouv guangc ganh nyei buoz zoux daaih nyei ga'naaiv. Ninh mbuo corc se zoux jienv miuc-fangx mingh, ninh mbuo corc zaangc wuov ninh mbuo nyei buoz zoux daaih nyei ga'naaiv. Ninh mbuo mv goiv hnyouv guangc zaangc deix ga'naaiv. Ninh mbuo corc zaangc mienv fai baaix longc jiem, longc nyaanh, longc dongh, longc la'bieiv, longc ndiangx zoux daaih nyei miuc-fangx. Ninh mbuo corc doix-dekc Tin-Hungh, corc baaix jienv deix miuc-fangx, corc mv kangv goiv hnyouv. Deix miuc-fangx naaic, dongh maiv haih mangc duqv buatc. Miuc-fangx naaic zuqc daaih longc ndiangx longc hnyouv zuqc daaih naaic, ninh maaih m'zing nyei, mv baac maiv haih mangc mv buatc. Maiv haih muangx duqv haiz, yaac maiv haih yangh jauv nyei miuc-fangx. Se miuc-fangx naaic maiv haih yangh jauv, ninh mingh, dorh mingh don haaix, mbuo ganh baamh mienh oix zuqc bouh ninh hnangv. Douz ziepc biauv mbuo zuqc hlorpv jienv miuc-fangx tiux biaux nza'heix douz ziepc ninh. Ninh mv haih njoux mbuo, mbuo zuqc njoux ninh hnangv. Ninh mbuo maiv goiv hnyouv guangc daix mienh nyei sic. Ninh mbuo mv goiv hnyouv guangc zoux faatv nyei jauv. Ninh mbuo yaac mv goiv hnyouv guangc nduov hienx auv hienx nqox nyei jauv fai zoux zaqc nyei jauv. Ninh mbuo corc zoux jienv mingh nyei. Maiv zeiz benx taux nduov wuov da'luoqc norm nduov wuov nzatc, da'luoqc dauh fin-mienh biomv da'luoqc norm nzatc, duqv lorqc Tin-Hungh bun la'yaangh mv deix sic cuotv daaih bun Yo^han duqv buatc. Yo^han fiev jienv bun mbuo duqv buatc gorngv oix maaih mv deix sic cuotv, oix maaih mv deix biei dauh fin-mienh yiem Yu^fe^ditc Ndaaih duqv bungx cuotv daaih, yaac hoic mbuo baamh mienh nyei maengc. Mienh muoz-doic, mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh nyei en orqc. Mbuo siouv Tin-Hungh korv-lienh mbuo, heuc mbuo nzuonx daaih nduov wuov goiv hnyouv sienx kaux Tin-Hungh duqv benx Tin-Hungh naamh nyouz. Mbuo yiem jienv bungx laangc nyei qangx, mv gunv maaih haaix nyungc cuotv daaih ndongc haaix, mbuo duqv njoux mi'aqv. Mbuo maaih Tin-Hungh nyei njoux en mi'aqv. Mbuo yaac duqv goiv hnyouv daaih puix jienv Tin-Hungh aqv. Mbuo guangc mv baaix nduov wuov, dongh wuov mv zeiz zeix mbuo daaih wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo guangc mi'aqv, mbuo mv baaix aqv. Mbuo da'nqaang daaih goiv hnyouv nzuonx daaih zaangc mbuo nyei ziangh jienv nyei Tin-Hungh, mbuo duqv benx Tin-Hungh naamh nyouz. Mbuo mv gunv naaiv deix sic cuotv daaih, mbuo yaac nduov wuov mv zuqc gamh nziex, fai mbuo zungv mv zuqc yiem mv deix qangx aqv. Mbuo duqv Tin-Hungh zipv mbuo faaux gu'nguaaic tin-dorngh mi'aqv fai? Naaiv se mbuo hiuv duqv Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo, mbuo yaac hiuv duqv gorngv nduov wuov doix-dekc Tin-Hungh nyei mienh taux ziangh hoc Tin-Hungh zungv nduov wuov oix siemv dingc ninh mbuo nyei zuiz. Ziangh hoc Tin-Hungh zungv mbenc ziangx mv deix nduov wuov sic daaih oix siemv dingc hungh ndiev nyei zuiz. Hnangv naaic, tov mbuox mbuo dongh wuov mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei oc, dongh wuov fai leih go Tin-Hungh nyei, weic zuqc gengh goiv hnyouv nzuonx daaih nitv fatv Tin-Hungh orqc. Nza'hec mbuo benx yietc dauh nyei, nqa'haav mbuo haih guangc mbuo nyei sienx fim mingh gan jienv nduov wuov hiuang orqv wuov dauh, doix-dekc Yesu wuov dauh, doix-dekc Tin-Hungh nor gengh korv-fiqv haic. Liuz mbuo mingh zoux dongh wuov Tin-Hungh maiv oix nyei jauv-louc, luv mienh fai zoux in za'eix fai zoux faatv fai zoux hienx nyei sic fai zoux zaqc fai la'se dongh wuov doix-dekc Tin-Hungh nyei jauv, mv zeiz yiem Tin-Hungh daaih nyei leiz, yaac mv zeiz mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh nyei fiem-fingx. Liuz ih jaax hnoi doix-dekc Yesu wuov dauh cuotv daaih zoux ninh nyei gong, nduov ziex dauh nduov wuov Yesu mienh, mienh lunx mienh, bungx lorz ninh mbuo nyei maengc, nduov wuov zuqc baamh gen ndoh jienv ninh mbuo liuz mingh zoux doix-dekc Tin-Hungh. Naaiv deix gamh nziex haic aqv. Setv mueiz mbuo haih guangc mbuo nyei sienx fim liuz, nduov wuov za'naaic maiv hiuv duqv Tin-Hungh, za'naaic aengx bieqc norm qangx mingh, zuqc buangh deix zeqc naanc, dongh wuov Tin-Hungh bun deix fin-mienh cuotv daaih nyei qangx wuov, dongh wuov orqv nyei fin-mienh cuotv daaih hoic mbuo lungh ndiev mienh nyei qangx wuov, mbuo yaac simv cuotv aqv. Mbuo yaac zuqc buangh aqv nyungc. Tov mbuo benx nduov wuov doqc liuz naaiv liuz jangx taux yietc zungv mbuo mienh muoz, bun mbuo haih duqv goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh liuz, nduov wuov juangc jienv sienx kaux Tin-Hungh liuz mbuo haih duqv bungx laangc nyei yiem Tin-Hungh nyei buoqc zaangc orv gunv jienv goux jienv mbuo oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh yiem fuqv fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo daaih juangc jienv mangc gorngv taux domh naanc zingh nyei hnoi-nyieqc oix taux liuz maaih deix hnyungv jauv-louc cuotv daaih. Liuz ih muonz mbuo duqv juangc jienv hoqc gorngv taux da'luoqc dauh fin-mienh biomv nzatc. Mbuo buatc taux gorngv yiem da'yietv kang daaih taux ih muonz dongh wuov mbuo daaih hoqc gorngv taux wuov domh naanc zingh nyei hnoi oix taux, mbuo buatc gorngv naaiv deix hnoi-nyieqc se maaih ciouv nyei jauv cuotv orqc, maaih ziex nyungc nyei sic cuotv daaih, waaic nyei jauv cuotv daaih. Liuz mbuo mv hiuv dingc gorngv ei za'gengh ei jienv naaiv dongh gong nzaangc fiev daaih nyei yietc nyeic fai gengh oix zuqc maaih naaiv deix 12 orqc, za'gengh maaih naaiv deix maaz hmien yaac hnangv sienh nyei hmien nor. Za'gengh maaih naaiv nyungc, setv mueiz nyei hnoi za'gengh maaih naaiv nyungc nyei sienh cuotv daaih fai? Fai naaiv deix nzaangc naaic benx nyungc zeiv beiv taux nuqv taux, mv baac ih jaax hnoi dongh cuotv jienv daaih nyei jauv fai? Mv gunv hnangv haaix nor baac mienh muoz mbuo nyei, mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo daaih oix zuqc mbenc ziangx mbuo nyei maengc orqc, mbenc ziangx mbuo nyei maengc. Mv gunv yiem naaiv baamh gen maaih hnyungv sic cuotv daaih, maaih hnyungv domh naanc zingh cuotv daaih, maaih hnyungv gamh nziex haic nyei jauv cuotv daaih fai, mv baac mbuo yietc nyungc oix zuqc goux longx mbuo nyei sienx fim orqc, gan longx Ziouv Tin-Hungh, sienx longx Ziouv Tin-Hungh orqc. Naaiv se benx longc jienv jiex yiem mbuo nyei maengc oc. Hnangv nor gorngv kaav maaih deix hnyungv buatc deix hnangv nor, yiem naaiv gengh gamh nziex haic nyei jauv cuotv daaih. Laaix jaa ndau wuov, fin-saeng ninh gorngv nor, mv deix sic, mv deix da'luoqc norm nzangc biopv naaic, sic gorn cuotv nor yiem wuov ndau wuov, fin-saeng heuc hiuv nor ndau wuov, เต็นท์นัดพบแฟน ndau wuov wuov norm janx nyei wuov heuc mbuo mienh waac heuc hiuv nor, ndopv-liuh fai? Yiem wuov ndopv-liuh, yiem wuov buoqc zaangc Ziouv nyei dorngx aqv. Cuotv yiem naaic, yiem naaic cuotv daaih. Haiz fin-saeng gorngv maaih biei norm hungh louh nor fai biei norm nzatc nor fai yiem wuov, gauh dieh nyei jorng, maaih biei norm jorng, biei norm jorng. Se benx jiem dieh nyei nduov wuov biei borqv maaih biei norm jorng se benx nduov wuov, deix biei norm jorng naaic domh sai mienh dorh wuov nziaamv mingh fuqv deix biei norm jorng oc. Taux nduov wuov naaiv bun cing gorngv mbuo daux gaux tov Tin-Hungh guangc mbuo baamh mienh zuiz. Aeqv, nduov wuov norm dieh naaic se weic buov hungh louh, buov hungh nyei sioux faaux gu'nguaaic, nduov wuov maaih hungh hietv naaic. Aeqv, mv deix qiex naaic yiem naaic jorng cuotv daaih. Dongh mbuox nduov wuov fin-mienh gorngv heuc bungx wuov deix biei dauh fin-mienh naaic, deix qiex naaic yiem naaic jorng cuotv daaih. Hnangv gorngv nduov wuov nyungc-nyungc longx nyei fai waaic nyei se gorngv Tin-Hungh mv nqoi nzuih nor maiv cuotv nyei. Mbuo buatc mv deix sic naaiv daaih yiem Tin-Hungh nyei buoz-ndiev fai yiem Tin-Hungh nyei ganh gunv nzengc, gorngv benx waaic nyei jauv mv baac hnangv naaic nor, naaiv se Tin-Hungh gunv. Naaiv yie buatc naaic nor mbuo Tin-Hungh za'gengh gorngv gunv nzengc nyungc-nyungc, gunv nzengc nyungc-nyungc. Mv gorngv waaic nyei mv baac Tin-Hungh gunv jienv nyei, Tin-Hungh hiuv duqv nyei, Tin-Hungh haih bun ninh setv, haih bun ninh mingh fai nyungc-nyungc zungv yiem Tin-Hungh cuotv daaih. Mbuo sienx jangv, yie haiz orn hnyouv fin-saeng gorngv taux nqa'haav laai, gorngv taux mbuo, mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo duqv mingh ndaangc fai duqv njoux fai mv zuqc buangh mv deix naanc zingh. Naaiv se Tin-Hungh nyei en oc. Haiz norm joux waac naaiv mbuo, mbuo maiv haaix dauh oix buangh mv deix jauv lorqc, mv oix buangh mv deix jauv gengh kouv korv. Hnangv daaih oc, mienh muoz mbuo duqv haiz deix oc, za'gengh mbuo haiz maaih qangx duqv buangh naaiv deix fai? Mv gunv mbuo buatc taux gorngv yiem naaiv deix sic, naaiv deix ziangh hoc fiev Ging-Sou daaih nyei taux ih zanc, dongh mv deix mienh yiem Ging-Sou nyei mbuo duqv, mbuo gorngv taux nyei, mv baac ninh mbuo gaengh duqv buatc naaiv deix sic za'gengh cuotv yiem ninh mbuo nyei seix, yiem mbuo nyei seix haih buatc fai, fai mv zeiz mbuo nyei seix, mv baac yiem mbuo nyei fu'jueiv nyei seix fai oc, fai yiem mbu'ziex doic, mv hiuv, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv naaiv deix sic oix cuotv daaih oc. Hnangv naaic nor gamh nziex haic nyei sic, gamh nziex haic nyei jauv, baamh gen waaic jienv mingh oc, lungh ndiev waaic jienv mingh. Liuz hnangv haaix norm baamh gen naaic hnoi oix zuqc mietc liuz, naaiv baamh gen oix zuqc jiex mingh liuz, waaic nyei jauv zuqc mietc nzengc liuz, Tin-Hungh ganh oix bun, Tin-Hungh ganh oix gunv liuz, mbuo yietc zungv duqv caux Ziouv Tin-Hungh yiem, yiem Tin-Hungh ganh mbenc ziangx nyei guoqv, mbenc ziangx nyei dorngx, maiv zuqc hnangv yiem naaiv norm guoqv buatc waaic haic nyei jauv cuotv aqv. Oc, hnangv naaic nor naaiv se benx mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, maaih lamh hnamv. Hnangv nor, Ga'hlen fin-saeng aac, mangc gaax ih muonz oc, maaih deix hnyungv deix jaa gorngv taux yiem ih muonz nyei Ging-Sou nyei fai oc. Mangc gaax aengx maaih deix hnyungv dengv taux bun mbuo duqv buatc deix oc. Oc, nduov wuov, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng mbuo, nduov wuov, kaeqv fin-saeng caux laai fin-saeng jaa njiec lorqc liuz, naaiv za'gengh nduov wuov, laauc yaangh benx yietc buonv sou, dongh wuov mbuo doqc mbuo yaac haiz a'hneiv yaac doqc norm coqc mbuo yaac gamh nziex nyei, weic zuqc nduov wuov Ging-Sou laengz waac longc gorx bun mbuo doqc laauc yaangh nyei mienh. Hnangv naaiv, maiv gunv hnangv haaix nor yaac baac mbuo ndongc haaix mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zungv haiz gauh njien-youh a'hneiv hnangv, weic zuqc buatc cuotv nyei sic daaih, mbuo yaac jangx taux gorngv, o, cuotv baamh gen nyauv nyei sic, cuotv gamh nziex nyei sic nor, mbuo hiuv duqv taux Ziouv Yesu oix daaih nyei ziangh hoc gunv zoux gunv fatv naaiv orqc. Naaiv nduov wuov, dongh wuov deix biei dauh fin-mienh zuqc ndoh wuov yiem naaic Yu^fe^ditc Ndaaih naaic, nduov wuov, maaih deix fin-saeng ninh mbuo porv mengh gorngv naaic benx nduov wuov waaic nyei fin-mienh. Weic zuqc longx nyei fin-mienh ninh mbuo maiv zuqc ndoh, mv baac waaic nyei fin-mienh zuqc ndoh jienv. Taux dongh Tin-Hungh bun deix sic cuotv nyei ziangh hoc aqv, Tin-Hungh ziouc daaih paaiv ninh nyei mienh daaih nduov wuov bungx nqoi ninh mbuo. Hnangv naaic ninh mbuo cingx daaih cuotv daaih naaic hoic mbuo lungh ndiev mienh. Hnangv naaiv yaac gorngv taux naaiv norm dorngx yaac gorngv taux dongh naaic deix nduov wuov ninh mbuo geh nyei maaz naaic yaac gorngv taux ninh nyei wuov ndaangc ninh nyei nzuih nyei sioux caux dueiv haih hoic mienh deix. Gorngv taux sioux nor, mbuo haiz hnangv ih jaax naaiv mbuo zanc-zanc sie waac gorngv benx wuov domh yunh nyei sioux, benx nuclear nyei sioux naaic, ei ninh mbuo, ei bieqc hnyouv haiz ninh mbuo gorngv nor, naaic nyungc yunh nyei sioux buonv liuz, ninh nyei qiex zongc jienv mingh taux haaix, mienh mietc jienv mingh. Ninh nyungc ga'naaiv ninh nyei qiex naaiv zongc zuqc mienh nor, ndau wuov mv hiuv duqv zien mv zien lorqc, mbuo yaac mv buatc jiex. Ninh mbuo gorngv, orv, ninh liemh zeih yuqc jienv mingh, liuz mbungv, zengc mbungv daaih cuotv jienv mingh hnangv ga'naaiv nqaai hnangv, hnangv mbungv nqaai nor. Liuz dingh naaic ninh nyei qiex, ninh nyei qaqv dingh, mv baac ninh nyei sioux naaic aengx borqv jienv, congx taux haaix ndau mienh daic taux haaix ndau, waaic taux haaix ndau. Gorngv daaih mbuo haiz hnangv nyei lorqc, mv baac mbuo yaac jangx jienv jangx fin-saeng, yaac fuqv fin-saeng gorngv nyei wuov, se gorngv Tin-Hungh ninh oix longc baamh gen nyei, baamh mienh zoux daaih nyei sic cuotv deix jauv yaac duqv nyei. Mv fai dongh Tin-Hungh ganh oix bun ninh, ninh ganh zeix daaih nyei, ninh ganh zoux daaih nyei ga'naaiv, hnangv Yo^han buatc naaiv, mbuo yaac mv buatc, mbuo mv hiuv, mbuo mv mengh baeqc, mv baac Tin-Hungh oix longc haaix nyungc zoux ninh yaac zoux duqv nyei. Yaac aengx jaa diqv dien yaac fuqv fin-saeng gorngv taux naaiv maaih i nyungc mbuo nziex mbuo zungv zuqc yiem naaiv gamh nziex nyei dorngx aqv. Mbuo nziex Ziouv Yesu zungv zipv mbuo mingh ndaangc mi'aqv. Mv fai mbuo maaih nyungc mbuo yaac oix zuqc yiem nyei, oix zuqc buangh nyei. Hnangv haaix nor yaac baac oix orn mbuo nyei hnyouv, oix tengx mbuo jangx longx faix fim nyei mbungh longx se dongh naaiv. Se gorngv mbuo oix duqv mingh ndaangc dongh mv zuqc buangh deix sic wuov, mbuo yaac daaih zuqc sienx dingc Ziouv Yesu nduqc dauh, kaux wuonv ninh nduqc dauh hnangv, maiv lungh hluotv. Buangh haaix nyungc longx yaac baac, waaic yaac baac, mbuo zuqc kaux wuonv ninh. Wuov nzunc hnoi, se gorngv hnangv mbuo hnangv nor sienx liuz aqv, mbuo hnangv nor yiem jienv ging hnyouv zuov jienv naaiv wuov nyungc, Ziouv Yesu haaix zanc daaih nor, mbuo wuov zanc duqv mingh mi'aqv. Orqc, ninh haaix zanc zipv mbuo mi'aqv. Se gorngv mv zeiz hnangv nor, se gorngv mv zeiz Ziouv Yesu daaih ndaangc, mbuo corc zuqc buangh deix sic nyei nor, mbuo yaac fih hnangv nyei. Mbuo yaac zuqc sienx longx sienx dingc, mv gunv nangh daic mbuo yaac zuqc sienx dingc. Mbuo nyei buonv-sin, maiv gunv mbuo nyei buonv-sin zuqc jiex naaic deix qangx, ndongc haaix nyei kouv, ndongc haaix nyei ndortv naanc, ndongc haaix nyei diev mun diev kouv, mv baac mbuo nyei buonv-sin ndortv naanc, mbuo nyei lingh wuonh corc maaih lamh hnamv, mbuo corc maaih lamh kaux yiem Ziouv Yesu wuov. Hnangv naaic, i diuh jauv haaix diuh yaac baac mbuo oix duqv mingh, mbuo zungv ndongc haaix oix zuqc sienx wuonv Ziouv Yesu. Hnangv naaiv, tov mbuo dongh dorn deix waac deix laanh orn laanh nyei hnyouv gorngv, mbuo dauh dauh aqv, mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou, mbuo dauh dauh juangc jienv taan se dongh mbuo nyei sienx fim, dongh yiem Ging-Sou cuotv daaih nyei sienx fim, tengx mbuo yietc zungv sienx wuonv mingh aqv, mbuo ziouc maaih lamh hnamv dorngx orqc. Laengz zingh oc. Laengz zingh oc, laengz zingh guv lienh fin-saeng aengx jaa deix, aengx jaa tipv jienv bun mbuo hnamv taux orqc, dongh bun mbuo duqv buatc taux yaac bun mbuo duqv zunv dingc hnyouv orqc, kaux wuonv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ga'haav aqv, maaih i nyungc fienx orqc, ข่าวดี caux ข่าวร้าย, maaih kuv fienx caux ciouv nyei fienx, oix muangx haaix nyungc ndaangc? O, mv hiuv duqv muangx haaix nyungc ndaangc. Muangx longx ndaangc ga'yaauc saah? Muangx longx ndaangc. Mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, maaih hnoi orqc, mbuo mingh yiem wuov tin-dorngh nor, mbuo mv zuqc siouc kouv aqv, mv zuqc buangh naaiv deix jauv aqv orqc. Yiem wuov mbuo mv zuqc nyiemv aqv, mv zuqc daic aqv, mv zuqc maaih baengc hoic mbuo orqc. Yiem naaiv baamh gen orqc, kouv haic. Nor mbuo yiem wuov tin-dorngh gengh njien-youh orn-lorqc. Weic zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo duqv faaux yiem wuov tin-dorngh njien-youh orn-lorqc haic orqc. Mv baac ข่าวร้าย, ข่าวร้าย hnyouv, mbuo yiem naaiv baamh gen hnangv haaix daaih zuqc buangh nyei orqc. Buangh baengc tongx, buangh nzauh faanh, buangh daic, buangh zeqc naanc, buangh baengc, buangh naaiv deix jauv orqc. Hnangv jangx mbuo jiez gorn mbuo daux gaux weic ziex dauh jiu-baang doic orqc, fai lungh ndiev mienh orqc, fai ziex dauh orqc, maaih deix butv มะเร็ง orqc, piom nyei baengc fai jangx mbuo yaac haiz wuov loz orqc, loz qaqv, loz aac, meih nyei maa heuc hnyungv nor, aengx tov mborqv meih maa mbuox dangh oc, yie jangx yiem wuov cie meih gorngv mbuox yie, yie gaanv gau zinh naaic la'kuqv nyei aqv, haiz gorngv fin hnangv, mv baac haaix nyungc fin, meih mborqv mbuox dangh yie oc orqc. Loz hnangv gorngv ninh maa naaiv mbuo yiem naaiv baamh gen haih buangh naaiv deix nyei orqc. Hnangv jangx gorngv ninh maa liemh zeih benx stroke daaih liuz, njaamv nyei, njaamv jauv, zuqc zaeqv daaih liuz zinh naaic liemh zeih zinh naaic mv hiuv mienh king liuz ih zanc bueix jienv โรงพยาบาล, bueix jienv ndie-sai biauv. Naaiv deix naaiv se benx Meih caux yie, mbuo yiem naaiv norm baamh gen biaux mv ndutv oix zuqc buangh nyei, fai oix zuqc buangh naaiv deix zeqc naanc taux setv mueiz nyei hnoi, mbuo oix zuqc buangh naaiv deix ziex nyungc nyei zeqc naanc nyei orqc. Hnangv naaic nor mbuo biaux mv ndutv orqc. Yiem naaiv baamh gen, naaiv norm baamh gen zuiz hoic jienv nyei, zuqc zioux nyei orqc, nyei naaiv norm baamh gen lungh ndiev se mbuo zuqc buangh hnangv naaiv. Mv baac mbuo maaih kaux ndie nyei oc. Hnangv naaic nor mbuo gunv sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo maaih orqc, yiem naaiv norm ziangh hoc orqc, mbuo maaih i nyungc fienx kaux ndie yaac kaux right. Hnangv nor mbuo gunv bangc kaux Ziouv Tin-Hungh. Hnangv nor zanc-zoih fin-saeng aac, mangc gaax aengx maaih deix hnyouv haih dengv taux orqc, ih muonz mbuo nyei hoc-dauh orqc. Yie maiv hnyouv camv gorngv, mv baac yie gorngv joux dengv taux wuov Janx Yauh Fuqv Fin-Saeng doqc dongh wuov 20 wuov joux, 20 wuov kang wuov. Yie haiz mbuo nyei mienh nduov qiemx zuqc naaiv, nduov wuov qiemx zuqc 21 kang, da'9 zaang 21 yiemc wuov, yie gorngv taux nduov wuov mbuo haiz huaang nyei oix zuqc hnangv nor haih zoux, haih mbuox ninh mbuo, guangc ninh mbuo. Yie doqc nzunc oc, yie doqc nzunc wuov zengc njiec wuov deix mienh oc, zengc njiec nyei mienh, baamh mienh, dongh zuqc wuonx wuov deix, zuqc wuov deix zeqc naanc daix nyei mienh, maiv goiv hnyouv, maiv gan, maiv goiv hnyouv guangc ganh nyei buoz zoux daaih ga'naaiv. Ninh mbuo corc zaangc mienv fai longc jiem, longc nyaanh, longc dongh, longc la'bieiv, longc ndiangx zoux daaih nyei miuc-fangx, dongh maiv haih mangc duqv buatc, maiv muangx maiv haiz duqv haiz, yaac maiv haih yangh jauv nyei miuc-fangx. Yie gorngv naaiv se, yie dengv naaiv se weic zuqc mbuo haiz huaang haic kuv fienx nyei jauv. Mbuo doqc naaiv nor yaac haiz mun hnyouv taux mbuo ganh, yaac mun hnyouv taux mbuo nyei muoz-doic. Zengc njiec wuov deix ninh mbuo mv hiuv Tin-Hungh wuov, mbuo nor gorngv maah, mv hiuv Tin-Hungh, hiuv ninh mbuo yaac mv oix zoux longx, mv oix goiv, corc zoux ninh mbuo hnangv deix mv yietc sou gorngv nor, corc zoux ninh mbuo nyei jauv. Yie buatc wuov, hnangv nor, mbuo hnangv nor haih zoux, hnangv nor aengx gauh gorngv deix kuv fienx nyei jauv nyei. Mbuox mienh gorngv, nqa'haav hingv maaih zeqc naanc hoic mbuo nyei jauv, oix zuqc guangc ninh mbuo mienv. Mbuo mangc wuov, daaih hauh gorn ninh mbuo lorz hauh nyatv maac nyungc jaux, ninh mbuo longc ndiangx longc hlauv zoux daaih jaux. Se gorngv ninh mbuo mv gaengh heuc mienv nor, ninh mbuo daaih longc hlauv zoux daaih mv baac ninh mbuo ganh fiou fiou zoux zoux daaih gorngv se, ov, naaic maaih mienv jaux yaac muoz mv duqv. Mbuo longc nyaanh zoux haaix nyungc zoux, mbuo zoux daaih zoux mienv nyei jauv nor, zoux daaih mbuo orn jienv mienv nor, gorngv se mbuo heuc liuz mienv nor se naaic zoux mv duqv, muoz mv duqv. Mbuo buatc baamh mienh mv zeiz ninh mbuo hnangv nor gorngv, ninh mbuo hnamv dorngc mingh. Mbuo gorngv taux longc buoz zoux daaih nyei ga'naaiv naaiv, haaix nyungc mv baac mbuo daaih longc buoz zoux. Fangx naaiv daaih njongc yaac daaih longc buoz zoux. Waac fangx daaih mingh baaix lorz haaix. Yie buatc dauh wuov janx-butv-zoih nor, ninh dorh ninh nyei wuov nyaanh, ninh yietc seix zorc nyaanh mingh zoux mv deix jauv, zoux naaiv miuc-fangx nyei jauv. Buatc ninh mbuo nor hnamv gorngv ninh mbuo zoux nor duqv longx nor, mv baac mbuo mangc buatc ninh mbuo zoux naaiv mv zeiz duqv longx, hoic ninh mbuo hnangv. Jangx zuqc wuov Baulo fin-saeng yaac gorngv taux gorngv ndau wuov Da'yietv Ko^lin^to da'6 zaang 10 yiemc wuov, ninh gorngv taux Baulo gorngv taux gorngv luv mienh mauv ga'naaiv, hopv diuv nquin, gorngv doqc mienh fai zoux zaqc, fai naaiv nyungc mienh maiv haih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Se mbuo zorpc jienv gorngv taux ninh mbuo deix mienh naaic, ninh mbuo zoux mv buoqv pli plaaix, zoux mv buoqv, mv haih duqv bieqc Tin-Hungh nyei jauv. Mv baac ninh mbuo gorngv ninh mbuo se zoux nyei jauv se maaih lamh longc nyei. Mbuo hnamv, mbuo mangc mbuo nyei Ging-Sou nor buatc ninh mbuo zoux naaic za'gengh nduov mv tengx ninh mbuo haaix nyungc nyei. Zaah taux mbuo ganh nyei muoz-doic, mbuo mienh muoz, dongh ninh mbuo mv gaengh bieqc Ziouv deix, mbuo zuqc mbuox ninh mbuo caux jienv mbuo bieqc Ziouv. Buangh haaix nyungc naaic, jang ganh dauh fin-saeng gorngv mi'aqv. Buangh nyei jauv naaic mbuo Yesu mienh daaih dauh daaih buangh nyei, mbuo gorngv mv ziex, mv baac haaix dauh diev duqv fai diev mv duqv naaic longc jienv yie naaic. Haaix dauh corc mv goiv hnyouv daaih hnangv mv deix mv yiemc, yiemc sou gorngv nor, mbuo haiz korv-lienh haic ninh mbuo, haiz mv noic duqv ninh mbuo bieqc hnyouv caux mbuo. Mbuo mv zeiz gorngv doqc ninh mbuo, mbuo oix ninh mbuo biaux ndutv. Mv kang hnangv ndau wuov yiem Meiv Guoqv naaiv, nor gauh buatc duqv mengh yiem Meiv Guoqv bung naaiv, yie mbuo buatc wuov Janx nyei wuov, Janx wuov gumv biauv yiem wuov lomc, gumv biauv yiem wuov lomc qangx nor, se gorngv douz zieqc nor, ninh mbuo ih zanc hungh jaa cuotv leiz gorngv haaix dauh gumv biauv yiem lomc qangx nor, nzeix douz laanh mboux nor, ninh mbuo nor, ninh mbuo oix fioux njang jangv nyei daaih, douz zieqc nor kuh fioux nyei, kuh caangv nyei, mv fai mv zuqc zieqc. Mbuo hiuv duqv jang fin-saeng gorngv taux mbuo mv deix zeqc naanc naaiv nyauv mbuo, hoic mbuo, maaih jienv douz zieqc jienv, zieqc jienv taux mbuo gaengh ndaangc aqv. Mbuo corc mv zoux longx, corc aengx hungx jienv wuov mingh nor, gengh haiz korv-lienh, korv-lienh mv zienx aqv, korv-lienh mv liuz ninh mbuo. Yie hnamv daaih wuov, gorngv camv nyei mv baac tengx mbuo mienh muoz longx se wuov, mbuo zuqc mbuox yietc zungv mbuo muoz-doic wuov deix, mbuo Iu-Mienh ganh, Janx yaac mbuox duqv nyei. Mbuo longc jienv haic kuv fienx nyei jauv hnangv lorqc. Ih ndorm yie buatc wuov, yie ganh hnangv nor hnamv taux, tov mienh muoz mbuo jangx jienv oc. Naaiv mbuo biaux mv ndutv nyei, mbuo biaux mv ndutv, da'maanc hnoi daaih zuqc buangh nyei. Zaih nziouv mienh daaih zuqc buangh nyei, mv baac mbuo maaih lamh hnamv se mbuo daaih duqv yietc liuz wuov mi'aqv, mbuo duqv Tin-Hungh wuov mi'aqv. Mbuo nyei muoz-doic wuov deix, mbuo zuqc cuotv liuz hnoi mbuo zuqc haih duqv qangx, mbuo zuqc mbuox ninh mbuo. Gorngv mbuo naaiv oc, gorngv mbuo naaiv ndaangc. Laengz zingh oc, laengz zingh oc. Gorqv-kaeqv, a'jang naaic gaax gorngv maaih ข่าวดี caux ข่าวร้าย naaic, oix muangx haaix nyungc? Oix muangx njiec i nyungc oc. ข่าวดี oix muangx, ข่าวร้าย oix muangx. Hnangv nor mv zuqc naaiv ข่าวร้าย caux ข่าวร้าย ni oix muangx, oix muangx haaix nyungc ndaangc? Mv zuqc ginv lorqc, laaih laaix ข่าวร้าย caux laaih mv zuqc ginv. Zeiz nyei oc. ข่าวร้าย aengx caux ข่าวร้าย. Ziouv nyei fienx aengx maaih Ziouv nyei fienx, mv maaih kuv fienx. Hnangv nor mienh muoz lengc jeiv nyei dongh mbuo duqv sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, mv gunv mbuo maaih Ziouv nyei fienx, mv baac mbuo maaih longx nyei fienx yiem wuov ndaangc zuov jienv mbuo. Mv baac se gorngv mbuo mv maaih Tin-Hungh, mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo gengh hnangv nor kungx haiz mv maaih longx nyei fienx dongh mbuo zuov jienv haiz nyei aqv. Mbuo zuqc zuov jienv oix zipv Ziouv nyei fienx aengx caux Ziouv nyei fienx. Se gorngv gorngv zuqc nor tov zuiz, ziqc zuiz zuqc dongh wuov mbuo mv sienx nyei Tin-Hungh wuov deix mienh oc. Gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen dongh mbuo zuqc siouc mv deix nyei kouv naanc, buangh naaiv deix sic liuz, nqa'haav mbuo leih naaiv norm baamh gen mingh, mbuo aengx mingh wuov ndaangc, mbuo aengx mingh siouc kouv yietc nzunc se siouc kouv yiem wuov deic nyuoqc nyei hnangv naaic nor. Naaiv se benx kungx duqv zipv Ziouv nyei fienx, aengx maaih Ziouv nyei fienx yiem wuov ndaangc zuov jienv. Hnangv nor, yie zanc zoih fin-saeng mbuox mbuo, dongh mbuo hiuv nyei, mbuo duqv sienx nyei, mbuo duqv zipv kuv fienx nyei, hnangv nor mbuo mv dungx siou jienv, oix zuqc mingh dorh naaiv kuv fienx mingh mbuox mbuo nyei mienh muoz oc, bun ninh mbuo hiuv duqv taux kuv fienx. Yie mangc jienv nduov, dongh cing jaang nduov, zanc zoih fin-saeng mangc wuov deix Ging-Sou naaic, yaac fin-saeng gorngv deix fou naaiv 22, 21, 20, 21 zaang deix dorngx lorqc. Gorngv taux meih gorngv deix mienh ih jaax lungh ndiev deix mienh aah, ninh mbuo gorngv mbuo buatc goiv hnyouv naaic za'gengh benx aqc haic nyei qangx. benx aqc haic mienh dongh ninh mbuo za'gengh se gorngv Tin-Hungh mv koi ninh mbuo hnyouv, Tin-Hungh mv koi ninh mbuo m'zing nor, ninh mbuo corc buatc deix jauv, deix jauv naaic se benx ninh mbuo nyei ziouv, benx ninh mbuo nyei kaux duqv nyei dorngx. Mv baac Ging-Sou gorngv nor se kaux, ninh mbuo kaux mv duqv, kaux mv zuqc deix jauv, haih kaux mv duqv. Mv baac weic zuqc ninh mbuo nyei hnyouv aqv, yiemc Ging-Sou gorngv taux ninh mbuo za'gengh maiv goiv hnyouv. Naaiv se mbuo hiuv duqv gorngv deix Ging-Sou nyei jauv fai ndau wuov mv deix Ging-Sou waac naaiv se Tin-Hungh yiem wuov buoqc zaangc Ziouv nyei dorngx cuotv daaih nyei sic. Mv baac mbuo mienh aah, Tin-Hungh mv nqoi hnyouv, mv nqoi eix, mv heuc mbuo nor, mbuo ganh mv haih goiv hnyouv hnangv Ging-Sou gorngv nor. Mbuo za'gengh laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh heuc mbuo, tengx mbuo, mbuo cingx daaih haih goiv hnyouv lorz Tin-Hungh. Mv zeiz mbuo ganh oix goiv hnyouv aqv, naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv heuc mbuo nzuonx daaih, mbuo cingx daaih haih goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh. Naaiv se benx yietc norm domh gong, benx yietc norm daux gaux waac, mbuo zuqc daux gaux camv nyei, tov Tin-Hungh heuc, tov Tin-Hungh tengx deix mienh gengh haih goiv hnyouv, za'gengh haih guangc zuqc ninh mbuo deix ndiangx, deix hieqv, deix la'bieiv ga'naaiv guangc nzengc. Liuz naaiv goiv hnyouv nzuonx daaih lorz zien nangh wuov dauh Ziouv aqv. Naaiv se mbuo buatc naaiv Tin-Hungh nyei, za'gengh Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei eix aqv lorqc. Mbuo mienh nor za'gengh maiv haaix dauh haih nzuonx daaih lorz Ziouv. Haaix nor haaix dauh nzuonx daaih lorz Ziouv naaiv za'gengh laengz zingh Tin-Hungh, za'gengh dor-ziec Tin-Hungh, tov Tin-Hungh hnamv mbuo, heuc mbuo, ken mbuo nzuonx daaih aqv laangc. Gengh maaih eix leiz haic nor. Tov yietc zungv mienh muoz zipv naaiv kuv fienx oc. Se zipv naaiv kuv fienx se gorngv taux Ziouv Yesu nyei jauv-louc orqc, dongh Ziouv Yesu daaih njoux mbuo. Hnangv nor, nqa'haav laai oc, mbuo zanc fim fin-saeng aengx maaih deix nyungc jaa tipv fai orqc, buatc deix haaix nyungc dongh oix gorngv bun mbuo mienh muoz duqv hnamv deix orqc, taux ih muonz nyei hoc dauh orqc. Laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh mbuo Yauh Fuqv Saeng Die. Ih muonz dongh taan dongh Laauc Yaangh Ging-Sou ndaangc mbuo yaac gengh haiz, taan daaih mbuo yaac haiz duqv mengh, yaac haiz Saeng Die gorngv duqv longx bun mbuo bieqc hnyouv. Liuz aengx maaih zanc-zoih Guei Liemh Fin-Saeng Die caux zanc-zoih Fin-Saeng, Kaiv Fin-Saeng, Lai Fin-Saeng mbuo yaac dengv gan nqaang yaac dengv jienv mingh mi'aqv. Yie ganh yaac setv mueiz nqa'haav laai wuov dauh mv maaih nyungc waac jaa. Gorngv nzengc mi'aqv, zoih nyei waac gorngv nzengc, yie mv maaih nyungc jaa. Liuz daaih nqaang yie hnamv yie mv maaih nyungc jaa, yie hnamv taux gorngv ih muonz Yauh Fuqv Fin-Saeng Die njaaux taux da'luoqc dauh fin-mienh, biomv oc, biomv da'luoqc norm nzatc. Biomv da'luoqc norm nzatc se mbuo duqv haiz mv deix sic jiex daaih liuz, mv baac yie ih muonz haiz gorngv Janx-Laai Fin-Saeng gorngv bou mengh gorngv guiex liuz norm, mbuo buangh ih muonz naaiv hoc Laauc Yaangh Ging-Sou liuz bieqc norm hlaax liuz aeqv, mingh gan norm hoc-dauh aqv. Mv gorngv taux Laauc Yaangh Sou aqv. Mv baac yie aengx daaux nqaang daaih aengx tov doqc yiemc dongh yiem wuov da'yietv zaang da'faam yiemc wuov. Ninh gorngv, doqc naaiv buonv sou nyei mienh maaih orn-lorqc. Liuz muangx naaiv deix douc daaih nyei waac yaac ei jienv zoux nyei mienh yaac maaih orn-lorqc, weic zuqc naaiv deix sic oix cuotv nyei ziangh hoc taux fatv aqv. Naaiv se daaux nqaang daaih bun mbuo, yie ganh yaac daaux nqaang daaih yie ganh oix jangx taux. Yie yaac hnamv taux gorngv mienh muoz doic yaac ganh oix, mbuo ganh yaac oix zuqc daaux nqaang daaih jangx taux. Liuz yie jangx taux se muangx jienv fin-saeng die njaaux jienv mingh. Liuz yie aengx jangx taux se nyungc zeiv hnamv mbuo hnamv gorngv ih jaax hnoi mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, yiem naaiv lungh ndiev yie sienx gorngv yaac haih maaih i jauv mienh nyei sienx fim. Se gorngv maaih jauv mienh nyei sienx fim naaic ninh mbuo za'gengh sienx dingc. Liuz ninh mbuo yaac sienx Ging-Sou benx Tin-Hungh nyei waac. Ging-Sou laaix benx dongh yietc liuz ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh nyei waac mv goiv yienc. Mv gorngv Laauc Yaangh Ging-Sou gorngv nyei sic, mbuo ih zanc cuotv, fai nqa'haav hingv cuotv, ih zanc dongh mbuo maaih maengc ziangh jienv naaiv baamh gen mbuo duqv buangh, mbuo buangh jiex nyei sic, fai mbuo mv gaengh zuqc buangh nyei sic, mbuo sienx gorngv zaih deix nziouv deix mv zeiz sic yietc zungv oix cuotv daaih doix diuc nzengc Ging-Sou gorngv. Weic zuqc Tin-Hungh nyei waac, ninh laengz nyei ngaengc waac fai ninh houv nyei waac, mbuo buatc yiem zinh ndaangc jiex daaih yietc gitv lungh ndiev jiex yietc gitv lungh ndiev cuotv daaih doix diuc nzengc Ging-Sou gorngv aqv. Hnangv naaic yie hnamv gorngv Laauc Yaangh Ging-Sou gengh tengx mbuo aqc duqv bieqc hnyouv nyei. Yie buatc naaiv yiemc Ging-Sou gorngv taux doqc, haaix dauh doqc naaiv buonv sou laaix maaih orn-lorqc, haaix dauh muangx dongh douc daaih mv deix waac maaih orn-lorqc. Mbuo hnamv gorngv weic haaix nyungc? Mbuo doqc mv buonv Laauc Yaangh Ging-Sou mbuo doqc jienv mingh, mbuo ziouc haiz haaix nyungc oix zuqc zorc mbuo nyei maengc daaih nitv fatv Tin-Hungh camv jienv mingh. Mbuo buatc daaih nyei sic cuotv daaih doix-diuc nzengc Ging-Sou gorngv, mv baac mbuo aengx zuqc jaa mbuo nyei sienx fim henv faaux, jorm hnyouv camv faaux, gan longx Tin-Hungh camv faaux, liuz mbuo cingx daaih haih duqv siouc nqa'haav hingv hnangv janx-laai fin-saeng gorngv wuov. Ih zanc mbuo buangh zuqc kouv mv baac maaih wuov ndaangc dongh nyei fienx, njien-youh nyei fienx zuov jienv se mbuo oix duqv yietc liuz nyei maengc. Dongh naaic, yie ganh yaac maiv nyungc waac jaa ganh lengc jeiv se oix yaac oix orn yie ganh nyei hnyouv yaac oix orn mienh muoz nyei hnyouv. Mbuo mv dungx gorngv sienx gorngv, o, norm lungh ndiev naaiv haaix nor haih maaih nyungc sic cuotv sai, naaiv la'guaih maaih goiv yienc duqv sai. Maaih deix mienh mbuo hnangv naaic nor gorngv, lungh hlo ndau hlo hnangv nor haih goiv yienc duqv sai. Mbuo hnamv gorngv oc, nyungc-nyungc naaic yiem Tin-Hungh nyei buoz-ndiev, Tin-Hungh zoux duqv oc. Laengz zingh Tin-Hungh, yie tov gorngv nzengc mbuo naaiv. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, Janx fin-saeng aengx ceng jienv oc, dengv taux yiem mbuo yietc zungv ih muonz duqv juangc jienv oc, mangc nyei hoc dauh, hoqc nyei hoc dauh mbuo hiuv duqv gorngv oc, yiem naaiv deix Ging-Sou gengh njaaux duqv longx haic bun mbuo hiuv taux mbuo zuqc mbenc jienv hnyouv buangh naaiv deix sic, buangh naaiv deix jauv oc. Hnangv naaic nor, mv baac dongh mbuo buangh naaiv deix jauv, mbuo haih maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux nyei. Hnangv naaic nor bun mbuo mbenc mbuo hnyouv oc, mbenc mbuo hnyouv, mbenc mbuo maengc, hietc mbenc mbuo sienx fim liuz yiem dongh wuov ndaangc i muonz oc, dongh wuov yaac fu fin-saeng duqv daaih nor mbuo hoqc deix gorngv zoux haaix nyungc mbuo oix zuqc zoux haaix nyungc, naaiv deix domh naanc zingh nyei hnoi taux, mv baac mbuo oix zuqc hnangv haaix nor yiem, mbuo oix zuqc zanc-zanc nitv fatv Tin-Hungh daux gaux, zuqc se aengx oix daux gaux lorz Tin-Hungh zoux leiz-baaix, hoqc doqc Ging-Sou oc. Mbuo oix zuqc zoux naaiv deix jauv weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh mbenc ziangx zingh nyeic, mbenc ziangx longx haic nyei zingh nyeic bun meih caux yie mbuo oix duqv mingh zipv yiem wuov tin-dorngh, yiem wuov setv mueiz nyei hnoi, yiem wuov dongh naaiv deix qangx dongh mbuo buangh sic, buangh naaiv deix qangx nyei ziangh hoc liuz mbuo oix zuqc ndortv maengc fai, fai dongh mbuo leih naaiv baamh gen mingh. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh oix mbenc jienv oix longx haic nyei zingh nyeic bun mbuo yiem wuov ndaangc. Hnangv nor mbuo gunv nanv wuonv mbuo nyei sienx fim, nanv wuonv Ziouv Yesu Giduc oc. Hnangv naaic nor mv dungx leih go Ziouv Tin-Hungh. Mv gunv ih jaax hnoi baamh gen nyei jauv ziex nyungc dongh haih baeng meih, haih baeng yie, haih baeng mbuo leih go Ziouv Tin-Hungh, bungx ndortv sienx fim oc. Hnangv naaic nor tov meih mbuo mv dungx guangc jaaix jiex nyei se sienx fim yiem Ziouv Tin-Hungh, mv baac ginv dongh wuov mv maaih jaax-zinh nyei yiem naaiv baamh gen nyei, weic zuqc setv mueiz nyei hnoi naaic, mv gunv mbuo funx haaix nyungc ndongc haaix jaaix yiem naaiv baamh gen, funx benx jaaix haic nyei, maaih jaax-zinh haic nyei, benx jiem, benx la'bieiv-zou, la'bieiv-nzueic fai, mv baac setv mueiz yiem Tin-Hungh nza'hmien nor, mv deix ga'naaiv, mv deix yietc zungv lungh baamh gen ga'naaiv maiv yietc deix jaax-zinh yiem wuov Tin-Hungh nyei nza'hmien oc. Hnangv naaic nor, fu fin-saeng aac, yiem ih muonz nyei Ging-Sou se aengx mangc gaax fin-saeng ziangh yietc zungv oc, jiez gorn njaaux nyei caux jienv buo dauh fin-saeng aengx duqv jaa deix liuz, mangc gaax fin-saeng maaih deix haaix nyungc hnamv taux aengx bun fin-saeng jaa setv mueiz yiem naaiv norm ziangh hoc liuz aqv. Ih muonz mbuo nyei gong-bou se jangx hnangv naaiv orqc. Koi dangh maiv oc, fin-saeng. Laengz zingh yietc zungv fin-saeng tengx jienv ndau wuov orn hnyouv mienh muoz yaac jaa waac orqc, tengx jienv porv mengh bun mbuo duqv gauh faix fim mbungh, ndau wuov yaac aengx gauh sienx wuonv Tin-Hungh, ndau wuov mbenc mbuo ganh. Nor yie jangx taux Bide gorngv wuov orqc, setv mueiz hnoi oix maaih mienh cuotv daaih buatc doqc sai-yeiv, gorngv Ging-Sou nyei waac naaic maiv zien. Tin-Hungh laengz waac gorngv ninh oix daaih, oix maaih deix sic cuotv naaiv, taux ih zanc mv buatc cuotv. Liuz aeqv, Bide porv mengh yiem Ging-Sou gorngv ndau wuov weic zuqc Tin-Hungh hnyouv ndaauv, Tin-Hungh hnyouv ndaauv, oix zuov jienv mbuo goiv hnyouv ndaangc, oix zuov jienv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Liuz aeqv, cingx daaih ndau wuov zuiz buangv sou mouc liuz Tin-Hungh oix bun deix sic cuotv. Naaiv mbuo duqv buatc taux gorngv ndau wuov ih zanc maaih mienh lunx camv nyei, maaih ziex dauh mienh camv nyei, ndau wuov dongh wuov mv gaengh taux sic cuotv nyei ziangh hoc ninh mbuo gengh maiv haih sienx gorngv Ging-Sou gorngv nyei waac zien. Ninh mbuo daaih gorngv maiv haih benx mingh mv duqv, maiv haih maaih deix sic cuotv ndongc naaic. Hnangv Ging-Sou gorngv taux gorngv maaih norm hnoi oix maaih wuov douh-borqc nyei gu'nguaaic lungh njiec daaih, mbuo yaac gorngv maiv haih benx mingh mv duqv, maiv haih nyungc douh-borqc lorqc hnangv nor. Mv baac se gorngv mienh muoz yiem Ukraine deic-bung dongh mborqv jienv jaax ziangh hoc, mienh muoz yiem jienv naaic nor, mienh muoz gengh buatc ninh mbuo buonv daaih nyei Saadaan naaic gengh benx douh-borqc njiec ninh mbuo nyei nqorngv, njiec ninh mbuo biauv. Ninh mbuo zuqc daaih camv gorx, yietc baengx congx buonv duqv 16 norm, 24 norm, 10 lengh baengx buonv daaih naaic gengh yietc hnoi hmuangx buonv jienv mingh naaic, ninh mbuo gengh benx douh-borqc maiv doic haic nyei. Nor yie sienx nduov mbuo yaac buatc taux gorngv Ging-Sou mbuox mbuo gorngv maaih norm hnoi maaih wuon-baengc. Mv gaengh taux wuon-baengc nyei ziangh hoc mbuo mv sienx gorngv maaih norm hnoi haih maaih wuon-baengc daix mienh ndongc naaic camv. Mv baac mbuo yietv buatc taux COVID cuotv daaih nyei ziangh hoc nor, mbuo gengh buatc gorngv, o, gengh gamh nziex haic, mv deix wuon-baengc gengh maaih nyei, gengh haih daix mienh. Mienh daic ndui-ndui nyei maiv dorngx biopv. Jiez gorn wuov daauh hnyangx COVID cuotv daaih wuov, ziex dauh mienh liemh zungv mv gaamv cuotv biauv, liemh mv gaamv mingh zoux leiz-baaix, liemh mv gaamv ndongc wuov koi mbuo nyei hmien, zuqc buangh jienv saeng-diuh, mungv la'haaix sekv zieqc nzengc. Mienh muoz-doic, Ging-Sou gorngv nyei waac gengh zien nyei, nyungc-nyungc zungv oix cuotv daaih. Liuz mbuo gengh oix zuqc ndongc wuov sienx dingc Tin-Hungh nyei waac oc. Ndongc wuov gengh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh gorngv nyei joux-joux waac gengh maaih zien nyei. Mbuo gengh zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mv goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh nor, taux wuov, ndongc wuov mbuo buangh nyei ziangh hoc ninh zaih maanc mi'aqv. Mbuo tov Tin-Hungh tengx jienv yietc zungv oc. Liuz aeqv, mv gunv mbuo yiem naaiv mingh mbuo oix dorh ganh nyungc hoc dauh daaih gorngv, mv baac yaac oix tov mienh muoz, oix hnyouv mienh muoz doqc jienv Laauc Yaangh Sou mingh oc. Liuz aengx hoqc jienv mingh. Gorngv maaih mienh porv mengh, maaih mienh njaaux haaix ndau yaac tov bieqc mingh muangx yiem Facebook. Yie jiez gorn njaaux Laauc Yaangh Sou yiem da'yietv zaang mingh, yiem wuov Portland jiu-baang, yiem sieqv dorn yaac aengx ndongc wuov ziux daaih hietv jienv Facebook nyei. Zuqc yietv zuqc nyeic porv mengh yiem da'yietv zaang mingh taux dorngx. Ndongc wuov tov mienh muoz caux jienv hoqc. Liuz aengx ndongc wuov muangx oc. Mienh muoz-doic muangx camv nzuonx nyei naaiv Laauc Yaangh Ging-Sou. Mbuo maaih siou ziangx waac benx waac aqv. Mbuo doqc yaac muangx jienv mingh. Daaih hnangv wuov Zanc Fim Fin-Saeng duqv orn hnyouv mbuo donv mbuo gorngv nor, yiem da'yietv zaang da'faam yiemc wuov, haaix dauh doqc naaiv buonv sou maaih orn-lorqc, haaix dauh doqc liuz deix waac ei jienv zoux yaac maaih orn-lorqc. Hnangv naaic tov orn hnyouv mienh muoz. Mv gunv mbuo yiem naaiv mbuo zuqc ganh nyungc jauv daaih hoqc, mv baac tov mienh muoz mv dungx bungx guangc mbuo hoqc Laauc Yaangh Sou mingh wuov hingv. O, hnangv nor oc, laengz zingh oc, laengz zingh oc, laengz zingh yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, dongh jiez gorn duqv bieqc daaih caux jienv mbuo buangh doic yiem naaiv. Laengz jeiv nyei yiem naaiv norm hlaax oc, 11 hlaax mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv gorngv taux domh naanc zingh oix taux nyei hnoi oc. Hnangv naaic nor, mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv yiem naaiv norm hlaax liuz, ih muonz mbuo yaac duqv setv mueiz mbuo nyei naaiv norm hoc-dauh oc, gorngv taux gorngv da'luoqc dauh fin-mienh biomv nyei nzatc, maaih hnyungv sic cuotv daaih. Mienh muoz, hnangv nor mbuo duqv hoqc hiuv nyei zungv nyei jauv se kuinx mbuo, orn mbuo nyei hnyouv bun mbuo oix zuqc goux longx mbuo nyei sienx fim, gan longx mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaic nor liuz aqv, aengx bieqc dieh norm hlaax oc, mv dungx la'kuqv oc, aengx bieqc daaih juangc jienv aengx hoqc Yesu cuotv seix nyei jauv-louc, dongh mbuo aengx oix juangc jienv mangc gaax yiem dieh norm hlaax maaih buo biei norm leiz-baaix ndaangc mbuo oix hoqc za'gengh taux 25 fai 23 wuov deix ziangh hoc oc, 23 fai 24, 25 deix ziangh hoc nor mbuo aengx yiem hnyouv mbenc deix oc. Mangc gaax gorngv mbuo hoqc hiuv deix haaix nyungc mbenc deix mbuo hnyouv mangc taux oc, dongh Ziouv Yesu oix cuotv seix daaih njoux naaiv lungh ndiev nyei mienh oc, nor mbuo mbenc deix hnyouv daaih mangc jienv oc, mingh yiem dieh norm hlaax oc. Hnangv naaic nor, jangx setv mueiz oc, jangx buatc dauh dorc nor, dorc liuz laav gorngv, setv mueiz nor tov daux gaux weic oc, daux gaux weic deix yie nor, dorc liuz laav gorngv deix caamx jiex haiz kouv hnyouv yaac caux jienv sin orqc. Hnangv naaiv nor maaih ziex nyungc nyei jauv la'nyauv orqc. Hnangv naaiv nor kouv hnyouv kouv sin nyei. Hnangv naaiv nor dangh mbuo daux gaux weic deix orqc, dorh liuz lakv oc. Hnangv naaiv nor gauh kaeqv buatc deix haaix dauh fiev deix hnyouv nyei fai? Mv buatc haaix dauh fiev daaih, mv baac maaih dauh naaiv heuc สันติชัย แซ่พ่าน fai, zeiz สันติชัย แซ่พ่าน orqc. Ninh heuc maac nyei naaiv, ninh zanc heuc daaih. Ninh naaiv ziex jaax i zipv, ninh mv haiz ninh gorngv hnyouv nor, buatc ninh nyei sieqv fai fu'jueiv nyei waac naaiv, mv buatc ninh domh mienh fu'jueiv zoux mbei fai ninh die maa mbuo yiem naaic nyei mbei oc, muangx jienv nyei mbei. Nor se gorngv maaih haaix nyungc oix bun mbuo daux gaux weic nor, se fiev daaih oc, fiev daaih naaiv, bieqc daaih fiev daaih naaiv gu'nyuoz nor, yie mbuo duqv buatc, yie mbuo tengx jienv daux gaux weic, buatc meih heuc daaih maac nyei orqc. Liuz nor mv dauh ndau wuov, maaih dauh muoc nor orqc, ninh gorngv heuc น้องวันใส แม่วี น้องวันใส แม่วี orqc. Mv dauh muoc nor gorngv loc hiuv duqv ninh hnangv, ninh yiem naaiv Siang-Lorh maac duqv bouc torng orqc, maac duqv bouc wuom. Naaiv se tov Tin-Hungh orn mbuo nyei hnyouv caux mbuo nyei hmuangv daaih oc. Se gorngv maaih ziangh hoc nor, buangh yiem wuov jiu-baang orqc, yie mbuo mienh yiem wuov Siang-Lorh nyei mienh jiu-baang. Se laah, mv gaengh buatc haaix dauh mbuox hnyouv mbuo daux gaux. Hnangv naaiv nor se orqc, tov zanc fin-saeng oc daux gaux weic mbuo yiem naaiv norm ziangh hoc yaac laengz zingh Tin-Hungh oc, weic ih muonz nyei hoc-dauh a'jang lengc jeiv nyei gorngv taux wuov orqc, yietc dauh dorc heuc Liuz Lakv nor oc, orqc, ninh gorngv ninh nyei sin yaac kouv nyei, ninh nyei hnyouv yaac kouv nyei nor, mv deix camv nor tov daux gaux weic orqc, naaiv dorc Liuz Lakv caux jienv mbuo yietc zungv bieqc daaih muangx dienx taaih nyei orqc, yiem naaiv haih tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv orqc. Hnangv naaiv nor liuz aengx tov Tin-Hungh tengx jienv yiem bieqc diuh norm hlaax orqc, mbuo aengx nzuonx daaih juangc jienv hoqc hiuv gorngv taux Yesu cuotv seix nyei jauv-louc orqc. Hnangv naaiv nor tov daux gaux weic deix diuh norm mbuo haaix nyei hoc-dauh la'haaix orqc, benx yietc norm hlaax za'gengh ndau wuov maaih baengh orn maaih njien-youh haic nyei hlaax, za'gengh mbuo duqv hiuv taux Tin-Hungh nyei Dorn orqc, Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen. Tov daux gaux weic jienv norm hlaax nyei gong, za'gengh gong camv gorn norm hlaax, za'gengh gong camv dingc, zinh norm jiu-baang gong camv, mbuo dienx taaih gong camv. Nor tov Tin-Hungh bun norm qangx bun mbuo haih fu-sux Ziouv duqv horpc, maaih ziangh hoc gaux, mbenc ziangh hoc duqv horpc nyungc laah. Hnangv nor bun zanc fin-saeng tengx daux gaux weic deix norm dorngx oc, diuh norm hlaax nyei gong. Mbuo juangc jienv daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo za'gengh laengz zingh haic mbuo nyei yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv Tin-Hungh. Za'gengh laengz zingh haic Ziouv. Ziouv meih bun yie mbuo maaih lengc jeiv dongh kuv qangx bun yie mbuo duqv maaih yie mbuo Iu-Mienh dienx taaih, bun yie mbuo duqv juangc jienv yiem naaiv kauv hoqc Ging-Sou. Mbuo za'gengh laengz zingh haic Ziouv. Ziouv lengc jeiv dongh dorh ih muonz Ziouv nyei kuv bou yaac fuqv saeng die weic njaaux taux Laauc Yaangh Ging-Sou, gorngv taux biomv da'luoqc norm nzaatc. Ziouv aac, yie mbuo duqv hoqc hiuv taux Laauc Yaangh Ging-Sou jiez gorn yiem da'yietv zaang da'faam yiemc Ging-Sou gorngv, haaix dauh doqc naaiv buonv sou maaih orn-lorqc, haaix dauh muangx haiz naaiv deix douc daaih nyei waac maaih orn-lorqc, haaix dauh ei jienv zoux maaih orn-lorqc. Ziouv aac, yie mbuo duqv hoqc jienv jiex daaih lauh deix aqv. Tov Ziouv nyei Singx Lingh nyei qaqv yaac tengx jienv dongh bun muangx jienv dienx taaih nyei mienh, hoqc jienv dienx taaih, yiem dienx taaih nyei mienh, bun ninh mbuo haih bieqc hnyouv, bun ninh mbuo haih mengh baeqc, liuz bun ninh mbuo zorng-mbenc ninh mbuo nyei sienx fim weic zuov jienv Ziouv Yesu daaih nyei ziangh hoc. Maiv gunv ih jaax hnoi dongh ih zanc mbuo yiem jienv norm baamh gen se benx mbungh mbienv nyei baamh gen. Yie mbuo yiem jienv norm baamh gen se benx setv mueiz hnoi nyei lungh ndiev. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx jienv bun yietc zungv Ziouv nyei naamh nyouz yiem norm deic-bung, norm guoqv, norm jiu-baang, zorng-mbenc mbuo nyei sienx fim. Maiv gunv mbuo buangh zuqc ziex nyungc kouv naanc, yie mbuo mv guangc Ziouv, yie mbuo mv tuix bouc, yie mbuo oix zuqc jaa ganh longx Ziouv Tin-Hungh camv faaux. Ziouv aac, tov Ziouv ganh aengx tengx jienv dongh yie mbuo bieqc dongh norm hlaax 11 hlaax jomc liuz, yie mbuo aengx ndapv bieqc 12 hlaax nyei ziangh hoc. Tov Ziouv nyei qaqv aengx tengx jienv dongh ih zanc yiem naaiv yie mbuo Iu-Mienh dienx taaih. Tov Ziouv tengx jienv Kaeqv fin-saeng caux Lai fin-saeng caux Yauh Fuqv fin-saeng die. Mangc gaax yie mbuo oix zuqc mbenc cuotv hoc-dauh daaih weic gorngv taux Yesu cuotv seix zipv nyei ziangh hoc yiem naaiv dienx taaih, dongh bun yie mbuo juangc jienv hoqc hiuv yiem naaiv dienx taaih nyei mienh. Ziouv aac, mv baac tov Ziouv ganh aengx tengx jienv dongh bun yietc zungv dongh yiem naaiv lungh ndiev dongh yie mbuo Iu-Mienh ziex norm guoqv, dongh yie mbuo Ziouv liepc daaih nyei jiu-baang. Ziouv tengx jienv nor jiu-baang, dongh jiu-baang nyei fin-saeng caux jiu-baang nyei mienh gox, bun ninh mbuo liuc leiz mbenc jienv jiex Yesu cuotv seix zipv, mv daan weic jiu-baang nyei gong-mienh hnangv. Ziouv yaac tengx jienv dongh yietc zungv jiu-baang doic, bun ninh mbuo huin mbuo nyei hnyouv fai wuotv mbuo nyei hnyouv nzuonx daaih, bun ninh mbuo maaih lamh hnamv weic jangx taux, aengx jangx taux yietc nzunc dongh Ziouv Tin-Hungh korv-lienh yie mbuo, hnamv yie mbuo, maiv guangc yie mbuo zuqc yiem deic nyuoqc, yiem douz-koiv. Ziouv ganh bun mbuo nyei ndoqc Dorn, Ziouv Yesu Giduc, njiec naaiv baamh gen daaih cuotv seix daic yiem ziepc nzaangc jaax weic zuoqc yie mbuo, maaiz mbuo lungh ndiev mienh nzuonx. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx jienv nor, dongh yie mbuo oix zuqc dongh weic Yesu cuotv seix zipv, bun yie mbuo mbenc yietc norm zipv daaih yiem jiu-baang, haih tengx duqv jiu-baang, goiv yienc jiu-baang nyei sienx fim hlo faaux, bun jiu-baang dongh maaih mienh camv hnyouv ngaengc mv oix muangx Ziouv nyei waac, haih goiv yienc, goiv duqv ninh mbuo nyei hnyouv, yienc duqv ninh mbuo nyei eix, bun ninh mbuo nzuonx daaih zieqv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei en. Ziouv aac, Ziouv aac, yie mbuo aengx lengc jeiv deix, mbuo aengx daaux nqaang deix, mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei qaqv tengx dongh dauh dorc Liuz Langv, ninh benx butv hnyouv kouv sin kouv. Ziouv aac, ninh maaih haaix nyungc dongh sin zaangc maaih baengc, tov Ziouv ganh tengx jienv zorc longx. Dongh hmuangv doic dongh maaih haaix nyungc kuon hnyouv nyei jauv, Ziouv Tin-Hungh meih buatc nzengc, meih hiuv nzengc. Tov Ziouv ganh tengx ninh simv nqoi yaac leih go. Tov Ziouv ganh tipv qaqv yaac orn hnyouv bun ninh mbuo hmuangv doic, bun ninh mbuo maaih baengh orn. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Lengc jeiv daaux nqaang daaih aengx tov Ziouv aengx tipv qaqv bun Njaaux Fuqv Saeng Die caux Gu'liemh Saeng Die, Zanc Zoih Saeng, caux yietc zungv dongh Kaeqv Saeng caux Laaih Saeng, dongh yiem naaiv dienx taaih yietc zungv deix mbuo mbenc gong nyei mienh. Ziouv ganh tengx jienv nor, bun yie mbuo maaih gaux cong-mengh, maaih gaux hnyouv zoih, bun yie mbuo yaac maaih gaux qaqv daaih weic liuc leiz dienx taaih nyei gong. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo nyei ziangh hoc yaac nzengc njiec mbuo naaiv aqv. Yie mbuo fungx ziangh hoc bun Ziouv, deix mbuo qiemx zuqc nyei mbuo fungx bun Ziouv. Tov Ziouv tengx yie mbuo. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Dor-ziec daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh fin-saeng daux gaux weic oc. Ninh naaiv maaih dauh nor, ninh fiev daaih camv nyei heuc ga'naaiv Tioux Zioux nor, benx Tioux Ziou nor, benx laengz zingh meih oc. Yie buatc meih fiev daaih ndaauv nyei, doqc gaengh nzengc daaih yie maaih maanc nqa'haav daaih nqaang mingh doqc se laengz zingh. Nor se laaih laengz zingh, meih ho huaang zaang zaang mv baac daaih taux daaih duqv hingh nyei. Se laengz zingh, yaac laengz zingh yie fuqv fin-saeng, Zanc Zoih fin-saeng, caux jienv Gu'liemh fin-saeng, Zanc Fih fin-saeng, yiem naaiv Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx fu-sux Ziouv naaiv dienx taaih laengz zingh haic. Naaiv se ih muonz mbuo tov setv nzengc mbuo naaiv orqc, nqa'haav laai mbuo mbuoqc jiu nzung laai ndau wuov, oix maaih deix hnyouv nqa'haav fai mv maaih nor mbuo bye bye mienh muoz. Baengh orn nyei oc, bye bye oc. Dinh norm leiz-baaix mbuo aengx buangh orqc. Bye bye oc, nqa'haav laai mbuo baengh orn nyei. Laengz zingh yietc zuangx siouv Ging-Sou nyei mienh, duqv Tin-Hungh paaiv bun lorz nyei gong, weic Ziouv nyei norm caux en cingx daaih maaih hnyouv hnamv taux mbuo yietc zuangx Iu-Mienh yiem naaiv lungh ndiev. Weic kuh fin-saeng siev ganh nyei ziangh hoc, weic oix bun kuv fienx mingh gormx lungh ndiev, yaac zuqc diev jienv nyei kouv naanc caux jienv youh nzauh, mv baac zoux weic Ziouv meih mbuo gengh buangh hnyouv. Jiez gorn yiem wuov tin deic douh, siou jienv taux sen mueiz mbuoqc buonc. Ziouv laauc yaangh bun mbuo hiuv duqv taux sen mueiz ziouc nzuonx nyei hnoi. Weic naaiv mbuo oix zuqc sienx longx dingc hnyouv zuov jienv Ziouv Yesu, weic mbuo yiem naaiv norm baamh gen caux yietc zungv nyungc-nyungc ga'naaiv oix zuqc jiex nzengc. Zanc mbuo dorh jienv naaiv buonc Ziouv nyei waac, se Tin-Hungh bun Singx Lingh mienh fiev daaih, weic dorh mbuo zoux horpc Ziouv yaac ziux mbuo yangh nyei jauv. Ging-Sou bun mbuo hiuv Ziouv ninh gengh hnamv mbuo. Yie hiuv duqv meih mbuo zoux nyei weic oix mienh hiuv Ziouv Yesu, oix hiuv mienh nzuonx daaih sienx Ziouv, bun mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Yie mbuo tov hlang jiex nyei Ziouv ceix fuqv bun siou-souv nyei mienh, maiv qaqv zoux Tin-Hungh nyei gong, yaac maaih hnyouv hnamv Ziouv Tin-Hungh jienv mingh taux daauh.